Caan sunglawi kan Pathian nih a kan serpiak ṭhan caah Bawipa cu min thiang thangṭhat si ko seh. Nan zate cungah Pathian pennak tlung. Hin ṭhan i vawlei cungah vancung i thi hnu a kai ding kan tam taktak nain miding bak sual hua bak mi nih Pathian kan lawmhter bak. A dingfel tukmi nih co dingmi thluachuah cu a dingfel lomi nih zeitik hmanh an co kho lai lo. Na piangthar cang mi huat na nei maw miding fel lo. Pathian duh lomi tuah ding fel lo. Cucaah hrinṭhan cu vancung kainak si thluachuah hmuhnak a si hrim lo. Cu ruangah a cheu nih cun thluachuah hmuh duh ah Pathian kan bia lo an ti asinain bawn bok le man ta khi si ko. Zei ruangah me siang cang kai le ruahchannak nei lo hum kai huam la le Pathian zei ruangah kan biak le vancung kainak ding ah mete thluachuah hmuhnak ding ah mete biathiam khin hi nawn nok sok cu kha si ahcun Mika Maika ngan paruk relnak pariat nannih hmunkip ka kip i um vialte hna Pathian nih cun thil ṭha cu zeidah a si ti cu an chim ko ṭung hna ti. Maw Laimi vialte hna Pathian pali le panga nan nei lo pakhat lawng nan nei. Cu Pathian nih cun ram dang nan um ahhin mah duh pa um nih a phakter hna lo. An halmi hna cu tangka sui ngun chawva a si rih lo. Dingfel tein thil ti le ti kha ding tein thil ti le zaangfahnak ngeih le Pathian hmai i toidor te khuasak hi pei si ko cu. Bawipa aw cu ngai hmanh u, amah min a ṭihmi cu hlawhtlinnak si. Bawipa na ṭih maw? Pathian duh lomi a tuahmi hi Bawipa ṭih lomi pawl. Bawipa ṭih cangmi cu nupi le hmu zong kan hau lo, pastor hmu zong kan hau lo, palek hmu zong kan hau lo. Bawipa nih a ka hmuh peng. Miding felmi pawl cu rianṭuan zong ah hin boss te hmu lawng kan i dinfel ter lo. Boss te hmu lo lio ah hin boss te nih a kan hmuh tluk in kan dingfel peng cu. Curuangah an halmi hna cu ding tein thil ti le zaangfahnak ngei le Pathian hmai toidor te khuasak i pei si ko cu. Bawipa aw cu ngai hmanh u, amah min a ṭihmi cu hlawhtlinnak si ti. Hlawhtlin na duh maw vawlei cungah hin? Siang na kainak ah na fale an siang kainak ah khoika Denmark, America, mah Laitlang kan nunnak vialte ah hin hlawhtlinnak hi Bawipa kut chungah um. Atu an ai ve zong a um ning thlualam zong um ning lo thluachuah ka mu ṭhiam la. Zeiruangah thluachuah umnak ka theih tuk cang. Pathian pennak ai thupmi ka hmuh cang ca. Cu ruangah cun a kan halmi cu dingfel te nun a si ti. Na dingfel maw rak ka check ko. Pathian duh lomi chim bangmi mi dingfel lo. Ngaihthiam nun nei lomi mi dingfel lo. Kan pum thiang thlarau bia kan simi ningcang lo i hman rawl zong herh lomi ei. Zu din kuak zuk din fel lo. Chungar pumnak tuah huam lo. Fadawt lo din fel lo. Khrihfabu ah dupe te ve tuah din fel lo. Cu ruangah Roma ngan 14 relak 17. Zeicahtiah Pathian pennak cu ei le din menmen hi si lo, Thiang Thlarau pekmi dinnak. Christmas Day puai te hna kan tuahmi, birthday te hna biakinn luh chuah kan tuahmi vialte hna ṭhitum puai rawl ei ti din bantuk si lo, Thiang Thlarau pekmi dinnak a ti. Nangmah te dinnak men khi si lo. Daihnak le lawmhnak tu a si deuh a ti le lawmhnak le daihnak cu sermon pakhat ve. Di Thiang Thlarau pekmi dinnak timi kha chim kan duhmi si. Thiang Thlarau pekmi dinnak cu Roma ngan 14 relnak 17 cu na co cang maw? Na dingfel maw? Sual in na hua maw? Cucaah kei nih ka timi cu ca ka thiam lo ee ti duh hlah. Ka cawnnak sang tuk ee ti duh hlah. Nuhmei ka si ee, ngakṭah ka si ee, santlai lo ka ti si ti hlah. Kan aupimi thawngṭha bia hi theih lawng si lo i nunpi law a kum kum na kal tikah Pathian nih mi hme te hi mi ngan ah kan ser khawh tuk. Mi lian ngan tuk ah kan ser khawh. Vawlei cungah ngakṭah fa vantawng a cawisang ko tu Pathian kan cawn lai. Cu ruangah khan Bawipa Jesuh nih a timi cu Matthai ngan 33 relnak 31 ah Jesuh nih tahchunhnak bia a dang pakhat a chimh ṭhan hna. Vancung pennak cu mipa nih aa lak i a lo chung i a thumi a tuhmi anṭam ci bantuk a si ti. Thil mial thil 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 ci vialte lakah a hme bik a si ti. Jesuh nih vancung pennak kong a chim tikah anṭam ci tahchunhnak a lak zungzal. Anṭam ci cu thil ci vialte a hme bik si. Vawlei kan thlak tikah a lang mi ti khi si. Ka hme tuk ti hlah. Ngun chum misual milu vialte khuaitu pa. Bible cawnnak nei lo i vantawng ah ka cawisan ko cu. Kan nu khi ka timi cu vancung pennak hi Bethlehem cu kuang nai thok Jerusalem nai thok lo. American ram chungah Laimi lakah vancung pennak hi two bedroom mi inn kan hlannak nai thok ve. Ka timi si. Zeiti sihmanhsehlaw a ṭhan tikah ti an hringso kung vialte lak an bik a si. Thingkung ah hung cang i a nge ah khan va zong nih bu an ser. Cu tluk a mi cu a hung ṭhan tikah ti zeitin dah kan ṭhan lai? Ngaihthiam nun ah kan ṭhang lai, toidor nun ah kan ṭhang lai, Bible cel ah pekchan nun ah dinfel ah Pathian duhnak lawng tuah duh lomi tuah lo. Na hmur man mu ṭam na duh ahcun bia ṭhalo chim hlah. Ka hmur i dawh si ti na duh maw? Duh, bia ṭhalo chim hlah. Bawipa nawl ngai kan ṭhang lai. Chungkhar nupi le fale dawt ah kan ṭhang lai. Alam timi kan van ṭhan tikah an ṭam ci bantuk ngakṭah hlah ma si timi Mirang cathiam lo pa hlah ma si timi kha van par ah cawitu Bawipa si. Hi cu ka pemhmi le kai nunpi mi ti si. Mi nih lenglei ta kan ta kan ta kan ṭha lo. Phungchim a thiam lo, cawnnak nei lo. A nga lo. Kan chungah zei um? Khuachia zong a ṭhawl khomi, toidor he ah selcinak ai thim khomi, fim in a fim taktak mi, ralṭha tho ah pitchong ralṭha mi. Cu maw? Kan chung hi lek tikin zoh awk ṭha lo te. Bible cawng maw cawng lo, cawn a herh maw her tuk cer tuk. Van para cawn ding, thlarau ṭhawnnak kal ti ding, pennak thawngṭha kal ding. A cheu nih khan cawnnak kha zeitindah an ti sual tawn. Cu ruangah khan an ṭam citia te si ko mi cu a hong ṭhan tikah ei awk ai cang i pukhimnak ai cang i mu ti sik an nak kung ah a ngan bik a si ti. Hihi ka duh tuk ca ka kawl bak. Dinfelnak ca kawl i ka co bak. Co bak. Sual huat taktak mi pa kai cang. Le mi hmete ngun chum tlam va lio mi lukhuai mang mi cel lo mi nu le pa mitthli tlak tertu nupi le hngil lo a tuahtu pa kha vawlei vialte cuntu. Nun cawn awk tlak. Fale nih ka pa nangmah ruangah thluachuah kan Chin Baptist Mission Church a min a thantertu ka si ko. Cucu Pathian nih tuah kho hnga maw? Amah duh ning ve Pathian kan biak tuah la tuah la hme te. Kanmah duh paoh biak nga lo te. Zathat lo tu mi huat nei bu. I ua bu peng tlang ten bu zei Pathian nih me du la Lucifer thluak eh Lucifer zia ko cu. Cucaah lungput ṭhalo na neihmi paoh hi hi khuachia sin rami si. Dinfel lo hi khuachia lawmhtertu le khuachia nawl ngai bakmi, dinfel hi Pathian nawl ngai bak ve mi. Tuak ca kan ram ah Laimi phun lakah dinfelnak mangṭam a tlung hi na tuah bal ma? Lam ṭhawn ngang, dinfel lo ngang. Hallelujah ṭhawn ngang, thei dinfel lo ngang. Thantlang mirum pa pakhat nih lo kau pi tuah America na ra bia kan ruah. Zak chum zong ha Thantlang ah lo dum kau pi ka tuah. A chungah thil phun kim vialte ka cin dih. Mi nih i zohchun ding ah ka tuah, a lo tama ka chiah hna ti. Ruan ka kul le rua hi a tam tuk ti cu. Ruatuai zat lio ah khan ruatuai hong za le an lak le inn an i lawipi le a poi lo ti. Sihmanhsehlaw cu cu ruatuai cu hetchat tiah dawr an zuar ti. A dih an hong lak ṭhan ti. Zeiti? Cucu zarhpini ah biakinn ah a laam zungzal mi an si ti. Laam zungzal i mi rituai fir. Lungfiang ma? Kan Pathian biak ning hi hnumai thei lo me kan biak hi. Nekta he sute biak in cazek zuar pi lo i lawipa ai siman mi kan tam tuk hi. Nizan me ka chim cang kha. Pulpit cung i khuazei maw um khuazei maw mi meeting i vuak am min an tam tuk cu. A zei Satan lungput Lucifer kan zia hi kan zia hi tuak hmanh Laimi vialte nih kan thei awk su. Pathian aw ka thei timi zong zei hlei lo. Ka thin hi cak. Na ruat bal maw ṭhat in ruat. Na Pathian biak ning tuak. Nu le pa hmanh nih kan dinfel lo a si ti kan fal kan dinfel hnga. Kan mah ring lo mi ti chuah la. Duh paoh Pathian biak hi. Dinnak kha rawlṭam ti hal bantuk in a ṭam halmi cu mi thluachuak an si, an lungthli tum an khen lai ti ko hi. Future hmai le na life na nunnak ah hin na fale chan nangmah chan ah hin Dit na rawl a ṭam rawl na kawl na ei lo na thi hrim kha. Na ti a hal ti na din lo si hi. Cu bantuk cun dinfelnak kha rawl ṭam cahal a ṭam hal peng cu zeiti mi thluachuah kan si ti. Thluachuah hong kan pe ka fale van thluachuah ter hna inn ṭha lo ṭha her ti nawl hau hau la hau la. Cucu kan pa David Van Bik nih a kan lehpiakmi Bible ah khan si loin atu Mirang le vei Kawl ca le an kan lehpiak tharmi ah khan Mathai ngan panga hme paruk ah dinnak kha rawl ṭam te ha bantuk a ṭam hal cu mi thluachuah kan si ka example sawsawh kan pastor nih hin nan Khrihfabu ah dawt deuhmi nei dawt lo deuhmi nei len duhmi nei len duh lomi nei ah hei si sual sala ti amah ka tinak mi si lo din fel lo taktak Kan tam maw? Kan tam maw? Kan khat hi mah Khrihfabu man i dawt deuhmi nih dawt lo deuhmi nih huat deuhmi nih len duhmi cu bantuk cu zeitin hme Pathian hmai kan khah la? Laimi lakah hin zeitin hme kan ṭhancho khawh la? Cu lungput zong cu kan tam tuk hi cu. Keimah Khrihfabu kip ah kal cu. Kha ca khan kan lungthlitum vialte hi Pathian kut chung dih. Na nangmah le keimah pe kan sak cu. Vancung khin vawlei khi zoh ca vanlawng nai si khin ti lawng te a chung i ti chung i nga lian lian zong Bawipa na ser dih. Cu Pathian nih cun mu zeizong vialte kan pek khawh dih. Hmailei ah khin khi harsatnak kan tong te hnga maw ti ti um lo. Amah duh ning te Pathian bia ka timi kan nei lo te. Bawipa cu a ding i tuahsernak ding kha a duh a ti. Piangthar mi ṭhalo mi zer mi huat nei ti lo. Bia ṭhalo chim mi ti lo. Curuangah Bawipa cu a ding tuk i tuahsernak ding kha a duh. Miding mi nih a hmai kha an hmuh lai ti sau tuk ka sermon lai lo tangle sau tuk caah. Samfung le nih relnak pasarih ah kan hmuh. Cu mi nih khan an i thawh lai i miding mi cu laksawng an hmu taktak ko vulei cungah hin ding thlu lai rel Pathian um taktak ko an ti lai. Sam fung sawm le fung sawm le fung riat rel hei ka dah. Na thluachuah, na fale, nan inn lo, nan din, nan ziaza, na nu na hmai Bawipa na thom tikah na murka theipar, na kutke theipar thaizing lei kan cawn te lai. An hong tlai cuahmah tikah e e khi zo khi zeitin ah na cung thluachuah ti an hmu khawh. A pa ai toidor ning kan in fel ning khi mi lungfak ter duh lo ning kan chira si ka tam ning khi Chera che kan pek a duh lomi te mi hrok hol mi fir ku mi ding lo bak. Cucaah ka chim duhmi si lo in ti. Cu ruangah khan na thluachuah an zoh tikah, na zia an zoh tikah, na fale an zoh tikah, eh, dingthlu ralrel Pathian hi kan um taktak ko hi. Zia hme salam hi. Hi hna chung um hna hlah selaw kan Khrihfabu zei hme kan lawng hnga. An i toidor ning, mi lungfahter an duh lo ning, an dinfel ning, sual an huat ning khi. Mi palnak ngaithiam ning khi. Cu ruangah cun pei mi nih khan an i thawh lai i mi nih an i thawh lai i miding mi cu laksawng Pathian laksawng an hmu taktak ko. Vawlei cungah dingthlu ralrel Pathian um taktak ko tikah nangmah an in zoh bak khan an hmu lai i co ve an duh lai cuti men co ve khawh si lo. A dingfel tukmi co dingmi thluachuah si dingfel lo co khawh lai. Mi huat hna nei mi mi zar tiang duh ve te ve ti thei na ni co khawh lai lo ta si lo te. Pathian hi kanmah serem ning Hallelujah ni Bawipa lawmter kan ti le ka thi nih Hallelujah hi din fel ni Bawipa lawmter ter that tuak Sapa AG ka pa kan mu hi kan AG kan bochan tu kan sapa kan sa mu Lai tlang ah siamai star Thantlang zong doctor Thang Tu Saw le kurse ka bantuk le zarhmi ah khan ani AG ah khan vei Laitlang evangelist vialte nih tong dih. Zan khat ah minung seminar an nei le zan khat ah evangelist pahnih nih thawngṭha chim. Thawngṭha chim tikah kei kha believer ah crusade ka tuah le biaknak an tlung bak lo. CMS trust cu ka thei tukmi thlen bochan tukmi si. Atu zong a rak ngei ve te la. Mah kha kha ai pum lengmang le anmah bu ah tluk tluk i um ko ai pum ti lo mah le kanmah le keimah le peng hong cho zan ni hrawng ka van tuak kai tuar ti lo le sama zia ka non peng ka ti ko eh sia chum kan ni AG chu mu thangthat in damnak kan ti le an kan ti le kan thangthat peng le a chu in chua kan dam bantuk si ko nan a leng ah cu kan dam lo ti. Nangmah cawnpiaknak tu damnak cu si te hi ti. A donghnak zan le bang Caesarea ce nupi le pawl cu an hung dir cang cu. Khat lak in i ka khan biakinn an tlun ti lo cu. Ka chimh kha khan ai lawm tuk nak ah khan laksawng tampi Hakha tiang motor na ka thlah rih. Motor hi mong an ti eh motor mong cu phalat dan ka thiam deuh nan Kawlram ah motor mong ka duh lo nan sika nam lo kan pah sual ka duh lo ti. Nan ding fel lo tuk Kawlram cu ka ti. Rengkun motor mong na ka cu ka cu ah America cu ka thiam tuk nan ti ka cu ka ti. A ka pah ding lamang cu lawm ti lo cu an ding fel lo tuk cu. Le hei chim duhmi cu Hallelujah ṭha maw kan ti ko lai mu damnak taktak chimi cu din fel si cu. Pathian um taktak cu miding felmi cu sual kan hua tuk cu hi ka dam tuk cu tuk ma tak ti lo te. Kan Pathian nangmah nih minung lungthin na hneksak i minung lungthin kha na hneksak i dinnak kha na duhmi a si ti kha ka hngalh. Chanrelnak pakhatnak a ngan 29 a hme le siria kan hmuh. Kha hi kan kan va kal ṭhan lai. Kha cu kha cu kha cu ka sermon lai lo. Dinnak kha na duh i na duhmi a si ti kha ka hngalh. Pathian nangmah nih lungthin kha na hneksak. Minung lungthin a hneksak a zoh a zoh tikah miding kha a duh. Vancung Pathian nih a kan zoh le miding mi thluachuah pek ding kan kawl. Zeitluk thluachuah ka pek zong ai phorhlaw ti lo ti kan theih. Zeitluk ka hman zong ai phorhlaw ti lo ti kan theih. Evan zei ruang kum nga ruang kan hman ah kan tlak lengmang. Tla hme te. Tlak ka duh lo ka timi si. Mah hlan pi Pathian rian ṭuanmi soisel. Baptist pastor sei ti den peng zungzal. Cu den cu Bawipa na kan fial mi si. Ding fel te nun pe thawngṭha bia chim pe si ku cu. Ha mi mi pa cu a nunning kha a din i a ṭhat ahcun a nu a tefa hna cu zeiti mi thluachuak an si ti ko he. Phungthluk bia ngan pakul relnak pasarih ah mihin chan fala ai rawk mi mi kan tam tuk kan thi la mi. Nan ni lei cu ka thei lo American lei ah. Laitlang ah he Pathian rian ṭun fa mi an meih tuk hi. America zong ah biakinn phan duh lomi khi pastor fan khat cak in um ko lo ma. Sila te. Khrihfabu zong ṭha te hrui lo ahcun ceila te. Hiti chim ah ṭha deuh cu a vel phun vel ah kan i ziak ti lo. Mi pa cu phungthlu bia ngan pukul relnak pasarih a dini a ṭhat ahcun pianthar lawng si lo dingfel dingfel taktak in nun ahcun Bawipa ka fale thluachuah pe hna ti lo a nu a tefa cu mi thluachuah kan si ti fale hin hlawh ding si lo Nizan ah ka chim cang kha nupi le fale dawt timi cu a hmasa cem ah hrin ṭhanter a pahnihnak te dingfel taktak in nun zu din lo khuak zu lo khai di lo pathalo chim lo Bawipa nawl ngai te nun ro laka ro chabik thial khawh ti lo mi minung nih tik tik tu khawh si lo Kha nannih cu kan cawnnak hi Saturday hna kan cawng man ti lai lo. Friday night zong kan cawng man ti lai lo caah kan cawn ding a tlawm tuk kei nih cawn ding tampi kai phurmi um ve pennak kong hi. Le tawite lawng kan chim lai caah family kong hna kan cawng man lai lo caah khan fale cawnpiak ning zong kha kan cawng man lai lo. Nupi le dawt ning, vale upat ning zong kan cawng man lai lo caah khan pakhat te tein ka duhmi cu ka fapa ka bia cu i chinchiah hna law ka nunning hi i zohchun tuah ti. Phungthluk bia ngan 23 relnak 26 ah ka fale na fale nih hin na dinfelnak hi an mit an hmuh hau cu. Every time every ni chiar te nazi pakhat tal Bible ca na rel pengmi kha na fale nih hmuh hau cu. Na khup nai bil ruangmang i an min thim te thla na cam lengmang mi kha na fale an hmuh hau. Ka pa cu ngaihthiam nun nei bak ai toidor bak a ding fel tuk kan lua kan tok thla kan cam piak peng a nun cawn ding a tam tuk. Na thlacam huam lo hi an cawn ahcun na cei la aw. Na bia ṭhalo chim hi na nupi dawt thiam lo an cawn cun na cei la aw. Na ngaihthiam nun nei lo an nei ve nei ve sen du la ma du la lo. Curungah kan nun kan fale nih kan nun hi i zohchun hau cu hi ti. Thatin tuak kan biang thar ti so biang kal so lo thi nga lo te. Curuangah ka fapa ka bia chinchin hihi ka chim hi keimah nih ka tuah bak mi si. Ka fale an hmuh dih an min hmuh ka tong nih. An ngah chiteng ka kalpi mi hna theih peng. Kha curuangah kan biachim kan holhrel kan nuncan kan ziaza hi kan fale nih hmuh ding a biapi tuk. Kan nupi dawt kan vale upat tiang khin an hmuh ding si. Kha sile kha cu van kaltak si law zumh awk tlak mi sinah zumh tlak in aa langhter. Soi awk um lomi na um lomi sinah soi awk um lo aa langhter. Ati. A thiangmi hna sinah a thiang a langhter. A hrokhrolmi sinah zer ngai a langhter ati. Sam I mean Sam silo Samuel pahnihnak a ngan 22 a me 26 ah. Kan Pathian nih hin zumh awk tlakmi sinah zumh awk tlak kai langhter ve ti. Zeitluk man in vawlei thluachuah van thluachuah pe cang ning law phorhlawt ruamkainak keimah ngaihchiatnak a hmang ti lai lo. Keimah sunparnak lawng te hman cang lai ti an theih. Tlawmpal te van rum deuh ai phurhlawh ding cu atu ah hin thluachuah thluachuah kan ti le ti na lung a fiang lo cu. Thluachuah hi Bawipa nih in pe taktak seh na phur kho lai lo. Vancung pennak pek hna nih thluachuah tam tuk a hmumi pawl hi an i rawk tuk an i rawk tuk. Ziruang an phur ko lo te. Phur ko lo. Rum men ah mi zei rel lomi cawnnak sang i cawnnak niam mi chung zo i zo. Ko tu nga lo te. Inn ṭha lo ṭha ne i phorhlawt. Vancung pennak pemmi cu rum deuh deuh, toidor deuh deuh, zumh awk tlakmi si deuh deuh, Pathian duhnak kawl deuh deuh. Cucaah an zoh an zoh hna lai i zeitluk hmanh in thluachuah pe ning law ai phorhlaw bal lai lo ti an theih. Nai phorhlaw ding an pe lai lo. Soi awk um loin a ummi minung cungah cun soi awk um lo Pathian a sinak ka ai lak bak ve ti si. A thiangmi na sinah thiang ai lang, a hrokhrolmi sinah zer tak ai lang ti. Dinlonak in hmuhmi thil tampi nak in dinnak in hmuhmi thil tlawmte ṭha deuh ti ko Pathian nih. Phungthluk bia ngan 16 relnak pariat ah dinlonak in aw tangka tampi hmu lengmang law hmai le rawhralnak tumtum tlangtlang nih hngah ti ka thei ko. Atu zong ah nan thei cu. Hi tluk kan Kawlram a buai bai lio i sifak santlai lo bawmhnak le retheimi hna bawmhnak hna a phan thlu lo a vaivuan cuzat kan kut cuzat lawng a phan mifir pawl. Laimi nih kan dihlak tein ka thei hau cu. Mitthli tlak lio ram rawh kam thih ton lio i ramdang i a tangka tomtom ai la a kalmi hna hlap lawng a phan thit lawng a phan an thi lo le thiasan ang cungah tlung lai. Pathian nih ka chim ngam. An fale chan zun dih lai. Na ruat bal maw? Anga lo te. Laitlang ah mirum kan upat hna, an zate nan si lo. Mirum bawipa ṭi lomi cu anmah ruang kan ram a rawkmi cu. Corruption an tuah, bawi pawl thil an kat hna ka khin khi a hlan lio i COVID-19 hlan i Denmark ka rat lio ah nama si lo pin lei bu ka rak kal ka kal lio khan an ka chim upa nih Dr. Sui Khar hong phan an ti le Wei wei ka han Denmark a chim in ti le Denmark upa nih ka chim. Le Haka hung ngai rak bawi lio ah khan amah hung ngai hrim corrupt sei tuk an ti cu. Vei upa nih ka chim le. Amin bak in ka chim ko hi o. Suikhar nih a va len tikah ziah Suikhar hi tluk in maw Laimi Hakha hi corruption eh ziknawh nan tuah. Thil pakhat a liannganmi hal ah khin buri khat in tangka an vei kan ti. Atu zan zan zong inn ah khan inn ka hram an chia ko hi. Kai lak le lo ka hlon la maw kan lakphak ni dawr ah kan i tong la ti appointment ka tuah ti. Cu tluk cun kan miphun hi lih bak kan tikin tuah dih si ko cang cu. Tuak hmanh na ti zeitluk la ṭih nun. Fak deuh ka chim ahcun ti ka pa palek si aw. Ka pa hi palek si le ka pa cu miding fel si ko. Ale kanmah chan lio hrawnghrang i mi hna kiak man pen a vuak hmangmi pawl. Cun caw sifa bu ten Kalaymyo kan kuni hrawnghrang ah caw hna zeidah meheh hna vok hna man hruai le ka hrawng thantlang an phak le an chu dih hna cu. An chuhmi hna cu cozah sin ap hna selaw phundang su an i lak dih cu. Kha bantuk fale pawl kan hmu hna maw? Zeitluk in dah an rawk khi? An chan a tawi khi. Fa panga nei pahnih cawnpiak khawh lomi. Pathum fahring lo. Na ta na tuak bal maw? Ka tuak dih Bible he kal ti maw? Kal ti lo ka tuak dih cu. Tangka tampi hmuhnak dingah mi mitthli an thlak. Aya pakhat pa hna cu America ram ko a phiat dih ko. A hawi pa hna cu a thi ko cu. An pahnih thlatlang ah cil bak lomi su. Cu pa hna cu vea vea ka tlam vale rak sual ngai cu mu. Ka hawile nih palek pawl an velh hna le mah ka ve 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 palek an velh hna le keimah kha a si men la tiah mating ka tlaih cu aw. Ka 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 it ko cu keimah kha. Zei thei lo cun ka va kal le ka pa nih a ruang thei lo pi si ka zul vik. Zu cu ka ri pah le palek pa zong ka ri pah ve le kai rel lo ka rak kana ka beng ko cu. Ka timi cu ka tlangval ti lak a cu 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 ka tlangval tuk rih lu cu. Ka tlanval tik cu na thi lak ti ko. Ka pa nih bantuk bia chim hlah tiah blik sana ka ti cu. Kei hi mi pit chong khi rak si ve cu. Kei chim duhmi cu kan biatak te khin te khin te khin mi an tangka tampi an chuh hna cu. Kan hmailei ah thihnak nih a kan hngah ko tin thei lo. Rawhralnak nih a kan hngah ko tin thei lo. Dr. Van Van Ram nih chimmi si ti. Kalaymyo Tahan hrawng i number 4 zuar thom a rummi pawl cu ti. Ṭeih inn lian pipi an um ko nan an ke ah cin cikin hrenmi fan nei dih ti. Online bak ah chimmi na ngai maw? Laitlang in pastor a fim bak mi ko pat ngai mi hong kan tlawng cu American ah. Cu pa nih timi cu hasia pa. Laitlang ah cun mu sepia timi kha an zuar le ti. Mizoram ah khin an va kal le ka khin a cawk thiam in an va kal tikah khan pastor zong a pat mi piang thar vialte nih khin share an ṭheh ti ko cu khan an ṭheh le Mizoram India ram an va cawk le kha aman an i ṭhen hna ti cu. Kei nih ka timi cu miphun ning rawknak si ka ti. Le an ka chimmi cu Sepia zuar chomi a rummi pawl nih khan Kalaymyo Tahan hrawng rang i 1 million man in simi kha zuar an tim bak lomi zungzal ca nei komi kha 2 million an hal hna ti. Vawlei man zong in man a hrawh dih cu. Cu bantuk theipar cu miphun nih kan tuar ko cang hi. Ka chim ngam cu miphun nih kan tuar hi. Kan miphun nih pi kan thi cang lai. Atu ah hin Kawlram ca thla kan cam ti cam zungzal hna seh ai thlen bak ah ka hawk ai kam. Zeitin ai thlen la? Rawl ul zathit nih lawng ai thleng la khi. Nineveh khuapi bantuk in rawl ul hi ziaza ṭhalo thin ni lo ah ai thleng la lo. Thi deng lang cam la ai thleng bal lo ki men ka thei. Curuangah dinlonak in hmuhmi thil tampi nakin dinnak in hmuhmi thil tlawm deuh, tlawmte ṭha deuh. Ha! Cucaah dinfel lo hna hi aw, a vai vuan la lo cu na zun la cu, mi huat neih na bia ṭhalo chim na na zun la cu, thil ṭhalo tuah vai vuan la maw ka ti ka vai vuan la lo kha. Nang ama cu mi nupi na tawng ca, chiatsernak cu an luat hnawh la te. Mi va cu tawng lo. Zudin he lo lo te. Biakinn chung tangka phan mi na i lak hmanh. Na thi hlan nangmah bak na zun la na fa na zun dih la. Rak thei ko. Tang Hakha zong an ka chon le ti. Hakha na phung chimmi kan ngeih tuk cang le ti in in hmun khi an kan det le a bi pa ko le kan ti le kan ngaihthiam na ti a kan dit chi lengmang ti le ti. Kan thinhang ngai nan kan hol ngam lo le kan pa kan pa putar an pu an pa putar si le amah nih khan hi bantuk cu a ṭha lo a ti le chim zong a duh lo cu a kuvi a thin ti cu kha an ka chung cu ka lei ti vulei te hna cu a hang kha tuk cu ta tangka hang kha tuk cu ṭih a nung taktak mi cu Tamah rianṭuan chom in a rummi cu tamah rianṭuan a dingfelmi an um bantukin a dingfel lomi tam tuk. Tamah rianṭuan chom cu zei? Thihnak. Damh khawh ti lomi zawtnak. A minung ka rel hna cu nan khuaruah ko lai. Kei cu ka ralṭha tuk cu. Hi ding bantuk hi ka si lo cu. Khuachian tam tuk tiah ralṭha tak mi cu. Minung an tam deuh deuh ralṭha deuh cawk papai nelung pawl ka si. Sale nih nan ka chon le Zangun chum nangmah bantuk phung chimi ka thei bal lo. Laitlang pastor evangelist vialte na piangthar vialte corruption tuahmi ziknawh hmangmi vialte na kan timi kha a kan thian dih cang ti. Fale sile kuan ka chun cu. Din fel lo hna cu ti a keu ti lai na fale an zun lai. Din fel lo cu mah le mah a dawt lo nupi le fale dawt lo. Chungkhar ṭha te take care lomi miding fel lo bak. Thlacampi huam lomi miding fel lo bak. Thil me tete ah zumh awk tlak simi cu thil lianngan zong ah zumh awk tlak an si tawn. Thil me te ah hrokhrawl mi cu thil lianngan zong ah hrokhrawl tawn. Hi vawleicung thil tuah to ning i zumh awk tlak lo nan si ahcun aho nih dah rumnak taktak cu an pek hna lai ti kan Bawipa Jesuh nih Matthai Luka ngan 11 relnak 10 11 ah Hi vawleicung thil tuah to ning i zumh awk tlak si lomi cu ti Bawipa timi thil hme oi dang zong ah tahchunhnak ka lak tawnmi cu ti North Korea na crusade ka tuah le American ah rawl hrawn can ka kawh cio tikah an pastor pa nih sa chum bia kan chim han la mu rawl hrawnnak inn na kal ah khan Rawl chumhnak glove hand glove khi vei khi plastic kutsawt khi na hmu ko lo maw? Ak ti cu hmu ka ti le. Inn kip ah an neih tak cu. Mah kha an rianṭuannak an firmi si ti. Mah rianṭuan fir ah khin anmah nih an ruat tuk la lo. Kan rianṭuannak si ko ti khin lawi lai poah bawt te thelo ni sen lengmang ko kha. An pastor nih la hlah law la hlah law ka ti hna le an lak zungzal le nangmah nih ti hna cun ngeih ko la ti si. Pulpit ka hong kai le nan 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 cabuai hrawnghrang i rawl chumnak hengklop a zeilo zong simi kha vei khuate nan lak nan firmi ma si ka ti ka capo ko hna cu an hmai sen cang. Boss te nih vailawi pu piu ti lomi paoh cu fir si ka ti. An pastor pa na ka timi cu kha nu cu man lawipi ti lo ti. Cucaah cun zoh hmanh thil me ka nupi zong nih rian ka ralkap sakhan ah saupi rian ka ṭuan cu Pathian rian ka ṭuan cang la ka van tiah kan tlawmpal ah ka chawn ta cu. Plastic trash can vei lo khi plastic rami khi pahnih khi a van fun le a van bil an ti te si ko cu. Ka zoh le eh kan rian ṭuannak ta lo khawh ning ka ti le ka dawt mai ko thlen lak kan rian ṭuan tak ta lo ko ti oh mi ka van lawi pi ti oh thaizing na kirpi ṭhan lak ti a thin hna le nai stick ter ka kirpi khi la ti a va chiah ṭhan. Bible nih pei thil ti tiah hrokhrol mi cu thil le ngan zong hrokhrol to. Cucaah vawleicung thil tuah to ning zumh awk tlak lo nan si ahcun phundang in nupi le fale zohkhenh a fel lo tukmi cu zeitin a fel tukmi a ding tukmi kan co ding co khawh si ta la chungkhar pumnak tu man huam lomi nih cun chungkhar fale he Bible carel ti zong huam lomi thlacam ti zong huam lomi fale ca zong huam lomi cu miding fel lo bak mate. Cun midang thil a simi ah zumh awk tlak nan si lo ahcun aho nih dah nanmah ta a simi thil cu nan pek hna lai ti le ti. Phundang ka chim si ahcun na nupi na ta si lo Pathian ta, na va Pathian ta, Khrihfabu Pathian ta, cu Pathian ta cu a neitu Pathian um le amah Pathian duh ning zohkhen hau caw, nangmah duh paoh zong zohkhen nga lo caw, na nupi hi hrocirnak zong nawl zong na nei lo, kan rak hruh tuk caah khan kan rak tuah sual cang cu. Cu ruangah cun oi dang ah tahchunhnak ka lak lengmang cu. Ah. Nan telephone thlak tam bak cak le ka le khin ku ngei khing. Hika hin Jacob pa nih eh, American a sau to motor na mong cang le na ka motor hi vai mong na thiam tuk ko hui ko ti sile ti hei mong ning lo da sina di pa se ba ki platform na hei pa pa ning bambar tla tla pa se lo ka khin da si ka khin ka chia ko kha ko pa vala te ting tin lo tin ti ha e ben dik mi khol pak ti la chu kharwa sa ka lupi a leng le chung le ka trol di motor chung ki ti spray ban chok a nol ti khi o ban a hu lu min tam tuk so Kaka American motor ka hlan bok tu pek na cu. Motor da sitan ka hlan khat kro cu. Ani lo an ka mai ka khap lo cu. Zi hi na tu ang ka ti cu. Le ma ka ka chim duhmi cu. Tha tein kan tuah piak hna, tha tein kan pek hna, an i lawm tuk cu. Na ta si lomi Khrih sa sang ka chim cun nan Khrihfabu Pathian ta simi na nu bo zu khen nga lo cu. Saro nan nupi nan fa na ta si lo Pathian ta na nu bo tua nga lo. Kan hei hu tuk ca kan kan tuah sual cang cu. Khara den tuak. Nangmah keimah hrim in Pathian ta kan si kan duh ning paoh nunnak nawl kan nei lo. Kan tuak man. Pathian bia kan thiam lo le he thluachuah zong kan hmu ti lo hi aw. Cucaah ka hin mi miphun a let ngantertu cu dinnak si ti. Kha phungthluk bia ngan hlei li relnak 34 ah miphun a let ngantertu dinnak ti va si kaw kan Kawlram hi a lian ngan kho hnga maw kan thi pet la. Ne Win chan in mifir bak nih a kan uk cu. Kanmah kan nunmi in thia zei poi. Kan biaknak zong hrawh dih, miphun zong hrawh dih, Kawl miphun canter. Zikno a tumtum tlangtlang. An chim tawn khin thei ko lo ma. Kawlram pi a ṭhatnak ding ahcun kumhra cung paoh hi an hngawng lek pati kumhra tang sual thiam lomi lawng i nung hna selaw sual tu an thiam lo corruption thiam lo ti cu. Cucu capo an chim nan amah mi si ko cu. Tuak hmanh. Pakhat pa zong American ral hi pa hlei cun Laimi aho kan kan upat ti lai. Hi pa hlei aho dah kan dawt khawh ti lai. Kan hei upat khawh ding. Kawlram ah tlung le a bawi le ni dan timi a khoi kan ka chim cu. Anmah khualei mi nih. Rengkun hmanh ah million million bakin inn tampi reng ka ti cu. Cu bantuk i Kawl Lai, Lai miphun kan daw Kawlram mat kan daw ve. Ram le miphun ah kan i cu ve mifir pawl hi cu an thi te lai. Thi te lai. An fale tiang an zun lai rak zoh hna ka bia philh lah. Tuzan thei rak rak thei dih. Miphun an ngan ter dinnak ti cu. Haka ka tlung le zing ka ti. Za chum zo man eh keimah nih khan Haka cu a ṭhangcho tuk e Thantlang cu ṭhangcho tuk e ka ti. Haka hi a ṭhancho khawh ning khuaruah si. A rang tukmi pawl hi kan zum hna lo ti. Zeitin khan an zum hna lo ti. CP a si men lai tiah kan ruat ti. An ruahnak si kha. Le an ka timi cu Hakha a ṭhangcho tuk asinain kan pa Van Ram Uk te hna, Robert Thawng Zam te hna zong sia, Saṭil Lian Thang te hna zong an va tlun caan ah khan biakinn nek an tlum bal lo an ti. Atu cu vawlei a ṭhangcho i sualnak kar ciammam i mu kan rum tikah cun motor ṭha ṭha zong hmanh Land Cruiser khi America ah ting khat le thong kul si. Hakha nih min tam tuk khi aw. Ati va tlung tu manu sifak tak mi ka sila cu kama pu hi. Le atu ah an hong tlun nolh tikah biakinn a tan lawng kan si cang le. Frederick timi Mizo pa midam midam Mizo dam pa kha damnak pekmi miracle pekmi pa kha a hong tlun tu ahcun an ti. Biakinn le kan tlum lo pinah khin khi ka lam zong an ṭhu ti le pastor pa nih van pemi zei ti cucu Pathian duh ruangah si loin dam duh an hong ti. Le khualeng deuh ah khin misur misur wine wine dinnak khin rua lakah khin nungak tlangval pawl kha motorcycle ti an kal tikah ka khin zu ni san hoi ti an caw an caw an mix an din ti cu an hong din tikah khi uh, location tha ngai mi rua ka khin an kondom khi zoh ngam ding si lo sa chum Hakha kan ṭhangcho kan ti sual a thang tuk khur si cu. Kei nih ka timi cu thi bei si cang cu. Aung San Suu Kyi nih kum li nga te kan uk le Laitlang ah corruption tam bik an ti. Zeitluk ning dah ningzak dah si. Aman le man lo ka thei lo. Hakha khualipi a min lio ah khan Kan nu nih telephone ah zoh kei cu rawl kul le kit ko. Ka dawt zong ah ka min viar cang ti. Bawipa nih tuahmi pei si cu ka ti. Zei na thei ti le ka thei lo ka chim ku cang si te ka ti. Haka a rawk dih lai Bawipa nih remh ṭhan te lai. Dr. Van Ramung i ka le hin mi zong an thi te lai ti kho. A rak um ve le. Kha kha cu van chia ko. O Hakha cu Bawipa nih van remh ṭhan tak le Hakha ai dawh ning khuathar ro hna cu a mak dawh a rawn phone in a ni chuah ni tlak ṭha Falam lei kan zoh khi ka khi Falam lei lam a dongh tiang in hmui cu Hakha a mak su le mak a ṭhatnak kong hei chim le ti ai rawk mi a luan dih ti nih ci a kak dih lio khan tangka bawmhnak tam tuk a tlung an ti le an ka chim bak mi si cu Amah le lo cu ka thei bak lo. I tangka a vaivuan dih an ti. Zeitluk in dah ṭih an nun. Miphun cu kan miphun cu a lian ngan kho lai maw? Zoh ca. Kha lio ai tel ve mi pastor pa nih ṭha tein kan tuah ko sia chu na phung chimmi ka theih ti. Oh, na chim tikah tlaih khawh si ko. A lumpi a tlungmi cu a thenphawtu nan si ahcun a ṭha ko lai. A cikpak a tlungmi a tam tuk lawmmam le mah kha pei ka chimmi si ti. Cutu cu ka thei lo ka ti. Zoh hmanh law Pathian nih a kan dawt le dawt lo le kan din fel le fel lo theipar cu ram a ṭhangcho ding simi kha a chuk muling kal ahcun ti kan tum chuk tuk ahcun Pathian a kan thiatter bak ti thei ko. Cucun ruah zohhmanh ka ti tawnmi cu ram pakhat miphun pakhat pi nih Bawipa ngai kan chiatter ahcun uktu ṭhalo a kan pek la cu cucu thei bak ding si Bible kal ding bak si. Atu ah hell tla ding min ong hlan te pawl chan zeizat a dih tiang zong a chiatsernak a dih lo ding mi pawl kha Kawlram hrawktu ding ah a kan thlah hnawh cu. A hrut bak mi tuai seicuah sen ti maw an pek hna sin chun a dinter hna mithah zong zei lo Kalemi pastor pa nih a ka chim le kan ne hi chiat tuk e sia chu maw an nung in tleimi hna hi kan mit nih hmu lo nan an nun bu an mit an khoi hna la ti kan zumh ti an nun bu a han phuai hna la ti ka ruat ti zeitin dah hi bantuk hi kan ton khawh Laimi nih kan hrokhrol tuk hi cu thanin tuak Hi ka ram kan um zong ah hin aw zeitin thla hi Laimi pa hi tluk in a din fel khawh timi si kan zuam la cu kan rianṭuannak kip ah hin mi fel lo pawl sin rak chim cang ka Rianṭuannak ah bawhte in um ah i felter ngang i bawhte um lo i lih khawh chung i lih eh, phum khawh chung phum ṭuan. Ka bantuk tuah hlah. Khuai ka ruat le mu ahohmanh sual phawt ding cu kan si lo. Keimah zong ka rak din fel lo lio kha um cu vancung pennak ka pemh hlan ah. Le a pemh lo tukmi pawl kha aw keimah ka pemh hlan bantuk pe si ne ti. I si awk zong kan ṭha lo. An pemh khawhnak in au peng hau cu. Cu Cucaah atu zong ka au lam mi nan theih ko la cu. Kei cu Bawipa na ka zaangfal a thong hmai ka dir caan ka tam tuk. CBCUSA ah 12 million vaivun ti si. 1 million ting hra o Laimi ca dollar ting hra zeitluk dah tam. 12 a tam tuk hi. Nai ah khan kan Khrihfabu ah bit zelo an i tong hna le ti CBCUSA BC meeting an nei le zelo biaceihnak an nei le 1 and 2.5 million an hmuh ṭhan an ti. Lunglawm awk si. Le kei nih ka timi cu hihi thla zong kan campiak hna awk si le an va tuaktannak i an rak dehhlen hna cun a vaivuan ahcun phundang a si lai. Asinain hi ka an i sat ahcun zo hna u an rau lai lo ka ti ko. Ahohmanh ka thiam hna lo. Kan ram ah dinnak thawngṭha chimmi kan um lomi cu an chim ngam lo maw zeidah si thei ve hlah. Pathian rianṭuan cu kan tam tuk nain a rianṭuan ti tu tiang hin maw kan dinfel lo le a chim um lo cio zong thei ve fawn hlah. Cu ruangah miphun le ngantertu din din dinnak ti le kan Lai mi le kan Kawlram mi cu a zei bang kan din Kawlram mi cu kan dingfel kho ti lo. Ka khuaruahhar mi cu American ah ve khi thingthei manager pa kha Lai pa sin ti cu Korea pa hai tuin ti le hi ti dawr vala khan thong ko hrawng long di ko cu mah kha amah nih a thli tein corruption a tuah le thongkul dawr tha deuh thongkul tha lo deuh thong hra hi nga ti khin a lak hna ti le check an tial hau le pek ah khin motor chung hna or khi TV nih a tlaih khawh rak in ka phen a pek hau ti cu rak chim u amah nih a nun chung zual a fale tiang zun lai a dih kho lai lo te Dr. Hre Kio nih zeiti an chim ki mane ka thelo amah ka chim mi nih lih chim te rumro in Pathian zaangfahnak in ramdang American kan phan i check ṭhan tuah zong i lih le lih nan tuah ngam hi ti la sing hna ti American ah tarpa pakhat rawl chamnak ah ka hruai hna le nu le va khuazei zawn hmanh divorce timi catlap zong um bal lomi check ṭhan tuah i divorce in nan tuah ngam mi hi tu a tuah ning lam um ko an ti lai a cheu nih an ti a cheu kei ke tuahter mi pa hna nih cun an tuah chichi dah cun kum hran hun thei zong a tu tiang nan cawh hna lak ti cu ma cu kan ni le cu thil than to ngai tuk i a rit than a tam deuh mi sinah khan tuah an duh peng ku siang nak hi aman ning ten tuah piak na rit thang um ve lo le furin tuah piak ding zong fial duh lo a ding fel lo mi lo pawl tu khi minak pawl tu kha tangka tampi piak na rit than tampi ve cu Le cu pa hna cu thlacam pengmi rawl pengmi an si ve ko nain a tuahtu pa nih a poi lo a kan ti le divorce in kan tuah ti. A cheu nih cu mirang zong nih an tuah ve. Mirang kan si lo. Pathian zummi kan si cu. Mah cu kan tuah tikah kum nga hrawng kan tuah cang ti. Kan lam a tluang lo tuk i sa chum zong kan chim na ti. Tukum le bang cu thong kua le zariat kan hmuh le anu nih thong thum tangka a chap le Toyota Camry a thianghlim mi te used car kan cawk le high school van di bak ka si le ve ah insurance kha full coverage tuah lo half long tuah tikah ani pa ciamam le motor airbag chuan dih hlon bak an pa ti kan fapa a thi lo hi cu oh cucu din fel lo pei si cu nan zun cu te dingfel te um pe Bawipa nih duh cu amah nih cun ai thawh le ziah tuan te na kan chim lo ti tu oh an ri an rak thei ve lo le sila cu kha siah cun miphun le ngantertu dinnak chungkhar din te a let ngantertu pumpak le Khrihfabu let ngantertu dinnak piangthar miding mu miding mi cu tumkung bantuk in hninghno lai ti ko he Tumkung khi nilin lak zongah Kawlram Kalaymyo Tahan Kara Dubai zong kei zong kal lengmang le ka han zong han tumkung lianpi ki tha thal zongah thing del dul pin um ko. Khi bantuk khin phung Sam 92 relnak hlei ni ah miding mi cu tumkung bantuk an hninghno lai. Na thinlung a dam lai, na hnu na hmai Pathian sunparnak lang lai, na lungput theipar, na kutke theipar an tlai lai, na ziaza theipar an tlai lai. Hninghno, nai pum ah na nu le nin zoh hmanh ah an in hmu mi vialte na lawm lai. Kan tuak. Pianthar lawng zam ai. Zan imam hlah. Lebanon tlang sidar thingkung bantuk an ṭhang lai ti. Sidar thingkung a hnah a thei a hang tiang damnak simi bantuk khan a ṭhumchuk nan panh bal lai lo. Sidar thingkung bantuk nan ṭhangcho zungzal ko lai. Ziah piangthar pawl khong kan ton khawh lo. Ziah fasual kan nei ruang kan chan to zidah kan ton. Chungkhar kan buai. Cu ruangah sidar thingkung bantukin nan thang lai. Nan ṭum chuk lai lo ti. Annih cu Bawipa inn chung i cinmi thingkung bantuk dum hrawngrang zong khi ti lo. Bawipa inn ching chung i cinmi thingkung bantuk Bawipa biakinn chung i hninghno ngai in um i a tar tik hmanh ah thei a tlai lengmang i a zungzal in hring dildel tein um i a ṭhawng ngaimi bantuk a si lai ti. Tar deuhdeuh thei tlai zei. Dinfelnak thlaici Pathian duhmi na rak tuhmi vialte kha na tar deuhdeuh a caan dah deuh na fanu ah na tu le a khi ka khi an tlai thluahmah ko lai cu. Na thi tikah dam bu te na thi ti lai. Na thi ni ah na nun chung i tuan bia ṭha na ṭialmi vialte ceih phai ai dih si lai. Na fale thluachuah vialte ceih phai si lai. Mah cu na kai te lai. Vawlei cung cu nak ṭha cu um maw? Pathian biak sawh ding si ṭung lo. Cun Pathian mi hna ui ui um ko seh. Phungthluk bia ngan pali relnak 18 ah cun sihmanhsehlaw miding mi hna lam cu zing zingka ceunak chunlai cer tiang i a ceu chin lengmang mi bantuk an si lai ti. Phungthluk bia ngan pali relnak 18 ah zingka ni a ceu nikhua a dawm ah eh tu chu nikhua dawm kan ti le kan nuam lu ngai. A van ceu eh a chuah nikhua ṭha ti chun ah a ceu chin lengmang bantuk. Nai thawknak ah zei hua lo ti na lo ko lai. Pathian um taktak thluachuah timi kha vawlei cung killi thluachuah hninh hna lai na sin rak phan lai. Taksa thinlung thlarau damnak. Nikum le tukum nikum le tukum kan i lo lai lo. A ceu chin lengmang mi bantuk nan si lai. A ceumi thil cu paoh nih kan duh dih. Ai dawhmi thil cu kan duh dih. Tlang cungah tlangmi kua cu kuar zong in lang, thlalawng zong lang, pulpit lawng lang a lang lo te. Na ziaza kin kip ah khin a ceumi bantuk si lai. A ceu chin lengmang, kum khat kum khat na ceu chin lengmang lai. Keimah chim si lo, Bible nih chim si ko. Miding mi cu ceu ngai in a ceumi mei-inn bantuk an si lai. Sihmanhsehlaw miṭhalo cu a mit cuahmah mi mei-inn bantuk an si lai ti ve. Piangthar mi huat nei Khrihfabu buaiter, bukuaiter tuk deh duh ve deh ve. Lungput ṭhalo pawl a mit cuahmah mi ei mei-inn bantuk. Piangthar cio ce hi a Bawipa nih an thleidan cu. Kha ka cu van kal tak si law miding mi a huami cu dantatnak an ing lai ti. Salm fung 40 le fung thum relnak 21 ah miṭhalo cu ṭhatlonak nih a thah hna lai ti cia ko ka cu miding mi a huami cu ti. Keimah ka timi cu hong ka do lin hlah u nan rawk tuk sual lai mu kan let nai sai tuk lo nan cei lai. Bawipa nan leh ta nan kak dih ko lai ka ti keimah nih mu. Kei sa ka do tu pawl an rawk tuk le kan nu nih eh balo si ti ko. Zohnak sawh bantuk ka si lo doh kan ngah lo cu. Cun a dingmi thil tu cung ko seh. Dinlonak thlaici na tuah ahcun a ti. Harnak kha na zun lai i na rian theitlai cu fungfek a si lai. Phungthluk bia ngan 22 relnak pariat ah dinlonak thlaici ka khin na tuh dube debe thil thil na tuh lengmang an keuh te tikah cun fasual nih nak na zun lai thinlung thlarau zawtnak na zun khawh a phunphun na zun te lai. Mi lungfahnak thei thlaici tu lengmang lo Bible carel huam lo tu lengmang lo keu te lai. Bible carel tu lengmang lo cheu pek chet nun hi tu lengmang lo an keu te lai. Cuticun na tuhmi kha an keu te lai caah kan tuhmi zong kan i ralring lai, kan biachim zong kan i ralring lai, kan ziaza zong kan i ralring lai. Pathian duh lomi zong tuah lo ding na tuah keu te lai, tuah keu te lai. Fungfek na zun sual lai mu, harnak na zun sual lai. Cucu mi piangthar lawng te kan si ko lai. Cucu phungthluk bia ngan 22 relnak pariat ah kan hmuh. Ah. Cum ko seh. Ka uar tukmi cu biading lam kha a ven i ti a mithiang mi hna lam kha a congh. Piangthar tampi phungthluk bia ngan pahnih relnak pariat ah piangthar tampi hi motor an mong ko nain a ven hna lo caah an i pah. An fale ven piak hna lo caah an sual. Sihmanhsehlaw piangthar miding bak pawl cu biading lawng a chimmi pawl cu A ven bak in a ven hna, an lam ah a cawngh hna ti cu. Kan Pathian khuaruahhar cu. Kei zong Bawipa nih a ka zaangfah i ah kitchen ah khurse ka tuah le ma zotung pa nih Mara zotung zachung a ti le a kut vuk ti a thlir le ziah zeitin la si ka ti le phung ka chim lio pi ah sapa holh rang tuk le ka thei bal lo ti huam sam na chim kho ngam ti okay ka van shock te na kar tui tuk zong le arang siam cu pa cu Pathian nih a kan bawmh ahcun zeizong vialte si ko ti le tette khan cu oh za chum biachim hi ka tlolh chula ti ka phang tuk ṭha ding ngei ti le a van chim ah hin pakhat ka thei lo ti a dang a van chim ah khan ka lung hung fiang ti cu oh pakhat man ka tlolh kho lo ti cu pa nih cun a timi cu bia na chim in ka lei vancungmi pakhat dir ti ka lei pakhat dir ti cu ka khuaruahhar mi ti a ṭap peng ko cu atu kha an Khrihfabu cu sia hu te bu khi mu voi thum kal cak cu a voi li dek ka khan ka va ai na ka va kal thla chu chu tak mi cu New Zealand ka kal zong ah khan adong adong ni ah chat Khrihfa pa pakhat hong le ah chim lo awk ṭha lo ti le minung an tam tuk na dir ah khan vancungmi pahnih an dir peng le ka mit kai hnuai le an fiang deuh deuh mit hman kai ben le fiang deuh deuh ka mit thlam hna singa mau ti le a zarh ning pei si cu chim lo awk ṭha lo ti le kanmah lawng kan dir lo cu vanlawng kan i cit kanmah lawng kan i cit lo cu atu ah vanlal sailo ah te pawl hna kha American ra le kan pa le nih an sawm hna tikah tangka hlasaknak eh tangka kholh ve hlasak ah khan vahpi hna cu airport ah an riah caan tam kho ding tuk keimah zarh khat hmanh din lo vanlawng ka cit a ta nge ai ta be ti bal lo cu a vawlei si ca 1 hour delay te hna cu hin ta sometimes 2 hour zong ve ko lai mu kan lam a tluang zi ruangah Pathian vancungmi nih a kan cawk le kan inn ah Laitlang le hong minu hong hong le thla kan cam hna inn ka rak hlan lio te ah kan kun le kan kun mun thla kan cam le zan tim hlei ni a si zangun hei zong um ve he thla kan cam cu lio cun e Pathian rian ṭuan mi inn inn ah thla ka cam tuk le aw nan inn chungah vancungmi zeitin tam Khual na tlawn kar zong na, na nupi na fale an ve na vancungmi a fami zong ngan mi zong um si. Nangmah hi vancung mi cawk peng si. Kei Pathian a kan pek ve mi si lo ca khan mu ka hmu lo nan Pathian a umpi peng cu ka fil peng ko cu. Kan khup kan i bil mi kha hiti nan kut dawn u ti cu thluachuah vancung ti cu a tla thuap a cang lai ti. A chim ning ten si tak cu. Mi nan zaang fale mu. Kan Khrihfabu ah Sunday school siapa te rawl tuk mi um le ka um lo kar ah kan inn ah chung eh sangpumnak an tuah. Kan nu nih thlacamnak a cah lio ah khan vancungmi nih khan an dir hnawh tikah cu Sunday school siapa te an lawi vial a lawi duh ti lo. Pu Thawng Uk pa cu a lawi duh lo tikah ṭap lengmang le kan nu nih zia cuti na um lo na ṭah na ngaihchiat ti le ka hmuhmi kan chimh ta lo cu ka lawi kho lo. Minung an tam tuk le ka chim ngam lo. Zohhmanh na dir lio khan vancungmi pahnih an dir ve le hi a hnu lei khan an um bang nain ka hmu rih lo. Le ka fapa hniang pa thluak thli tuk si ve ni. Papa zohhmanh hi ka in kan um an vancungmi nih a kan umpi peng nan ti le kai lawm tuk le kan hangam peng. Atu inn kan cawk le kan i ṭhial lai le ti vancungmi nih ṭhial ve hnga maw ti le ah kan kalak ko na ṭhial ve la ka ti. Na pa khua ka tlawn ah an ka tlawnpi bia ka chim an ka chimpi hotel gate an kihpi ramkip an ka kolpi pek kim along salo te ti cu cu ruang zei ti bedding lam kha a ve ni a mithiang mi na lam kha chok ve o na hmur pakhat mah nih an uk lo cun bibit palo ni chim ko lai cu na thinlung mah nih Bawipa nih uk lo cun o biathalo ni chim ko lai o A bawmtu dingah Salm 91 relnak 11 na kalnak kip i nangmah zohkhenhtu dingah Pathian nih a vancungmi chiah hna lai. Mi zei? Amah Pathian a dawmi miding fel pawl. Na kalnak lam kip ah nangmah zohkhenhtu dingah Pathian nih a vancungmi a chiah hna lai. Ah! Piangthar kip cu kan veng fang lo le me hi. Accident ne ze ze chu kha bang ya thilung veng lo le hi. Stress depression anxiety te a buai tuk tik lo ma. An in chungkhar kar a bawipa fen lo chan nu le va hna an i ti ti lo nan mu America ram ah hin nan ni ram cu ka thei lo. Cucaah Bawipa fale hna piangthar lo ka piangthar ti lawng za lo cu minung nih zumh awk tlak a sinak kha van lei a kai i ti Pathian dinnak nih vancung in a ruzuan hnawh lai zeiti an i tong lai ti si cu Psalm 85 hlei khat ah nan dinfelnak a vaivun lo vancung lei ka lai Pathian dinnak a run zuan hnawh lai an i tong ti lai te teng khang lai ti su Bawipa nih cu bantuk minung cu mu Bawipa nih kumvui chak. A kan pek lai i ti kan ram nih rawl tampi a chuahter lai. Denmark, America, Laitlang kan um zongah van thluachuah vawlei thluachuah kan hmu lai. Bawipa hmai cun dinnak kha kal i ti a lam kha a sial piak. Zumtu hna kan lam thluan Bawipa nih kan hmai kal peng a kan sial piak peng. Tuak man tuak man hi hi kan piang chang thi lawng za lo hi Sam 99 relnak hlei ah na pennak cu dinnak le biading cungah hram a bunh bunh a si. Na tuahmi thil kip ah zumh hin dawtnak le zumh awk tlakmi sinah um ti cu vancung pennak chung um cangmi cu ti ka hin hi dinnak lawnglawng biading ah cungah hram kan bunh kan tuahmi kip ah dawtnak le zumh awk tlakmi sinak um zungzal. Bawipa zeitluk in dah a ṭhat ti kha nanmah te ceu kawl hmanh u a ti. Amah chungah him tein ummi cu a lung aa lawm a ti tikah hin Bawi Sam Sam 34 relnak pariat ah Bawipa na hmu lo, na kawl kho lo, na tawng kho lo, muai kho zong si lo, mu kho zong si lo, zeitlak kan kawl lai? A dinfelnak ngaihthiam nun kan kawl lai, toidor nun kan kawl lai. Mu ngai ngai mu a dawl ngai dik hi Pathian duh lo tu la lo kha vialte ka kawl. Cu nan kawl lai ti si cu. Australia ka kal i zeidah um? Pastor pa Kawlram rak tlungmi pa um le kan i tong. Laitlang ah hin Kawlram ah khin ngakṭah cawmtu mifel bak an um i mifel lo bak an um ve. Mi ngakṭah te hna hma nan thlak an thlak i ka ngakṭah a si ti le ka khin ame Korea le America sisah tangka hal hmang cu. Khakha cu chiata rih. Ram a buai cang hnu ah khan ngakṭah zohkhenhtu pa nih ngakṭah a cawmmi unau hna pahnih an nau inn zong rawk ding a sualpi hna. Kum tling lo. Kei nih zei ka ti thi awk a tlak ka ti ve. Cucu ram a buai cang hnu si tikah tazai e ti awk zong ṭhat lo tikah tangka in an nawl hna san phah i an khua an tlinter hna ti. Cucu thihnak si cu chiatserhnak. Miphun tiang nih kan tuar lai cu. Techin fapar tiang kan zun lai cu. Cu bantuk dinfel lo zin a si ko lai. Kha Kale Rengkun ah pastor hawipa ka hawipa tha hawipa ka nei cu. Cu ka hawipa cu pastor si a fim mi si. Za chum nang cu vancung pennak na pemi a chung bak ah na lut. Kei cu vancung pennak ka thluak in ka fian dih a chung ah ka lut lo ti. A thiam ngai cu chim ning. Ahan cu Le cu pa nih timi cu nakit mung ṭan lio ah khan ti. Nakit mung ṭan lio ah khan Kawlram kha ti nih an a chil dih thli nih hrawh dih tikah Laimi bak a simi nih hin Mirang nu Kawlram dang mi sinah Mirang pa sinah tangka lak i nakit mung ṭan bawmh an timh ti. An bawmh hna tikah tlawmpal te lawng an bawmh hna tangka nih lak dih ti. Amah nih chim ning tein Pa ziru te hna nih cawk ti cu. Cucu thihnak, fale thluachuah pinak chan tawinak cu. Le cu pa cu mi capo tuk si le ti. Cu nakin mung time bawmh hrawng ai telmi pawl kha motor ṭha ṭha an van i mong tikah ka zoh hna le eh nakit mung time an van i cit cang khi ti. Tuak hmanh pastor si pa cu. Atu American ah pastor fel tukmi pa le COVID-19 le hong phan cu. Cathiam Bible sa zong si, mifim bak si. Korea pawl an ra le kha sa pa nangmah hi cathiam nin ti, mira holh thiam nin ti, miding nin ti, rian na kan bawm lai, ngakṭah tampi na kan zohkhenh pi lai ti le kei cu kan bawm kho hna lo ka ti ti. Na hrut maw ti aw ka hrut ka ti ti. Za chum zoh law ngakṭah cawm keng tu hna ka zoh le aw kei zong ka ding fel ve ko kai ti nain tangka a tam tuk ahcun ka ding fel kho sual lo ka ti le ka duh lo ti. Asinain atu cu khatluk covid lo American hong phan ve le ti. Family nuam cu pa le bang cu an bu voi thum kal cang le za chum nang hi cu ti pastor rian bawmtu na si. Zo hmanh Ro 18 tiang na kan cawnpiak dih. Nupi le dawt tiang na kan cawnpiak dih. Meeting tuah tiang na kan cawnpiak hmanh na hol hna cun Khrihfa pa pawl hna meeting tuah an aw hrang tuk ka lau tuk ti cu aw. Atu cu aw hrang mi an ningzak ti. Keimah nih khan hmurka hman ning pawl ka cawnpiak hna cu meeting te pawl i biachim ning pawl ka cawnpiak hna tikah khan an ai lawm tuk ve cu. Le ka cu van chia ta ko rih si law. Ah cucah cun Hrin ṭhan Pathian ti ṭung mi mu ve ngakṭah hna ka cawm dawtnak in ti ṭung ngakṭah tu nih cawm chin mi ngakṭah rawl tlawmpal te pek ngakṭah tangka vialte mah nih hman dih chiasan an zun lai an thei hau la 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 Kawlram mi nih an thei hau A lo te. Kha Paul nih cun hitin ti ve, biatak kan chimnak le Pathian ṭhawnnak nih khan Pathian sal kan sinak cu a langhter fawn ti. Thawngṭha bia kan chim i khuaruahhar thil tlung lengmang mi le mi an damdan in Pathian sal ti cu a langhter i Korin kuat hnih a ngan paruk a hme pasarih ah raldohnak ca siseh kanmah ralvennak ca siseh kan hmanmi cu dinnak a si ti Paul nih. Satan pa kan dohnak ah hin kan hriamnak cu dinfelnak a si ti ko hi. Pathian rianṭuan zongah hin aw Pathian rianṭuan mi kip in khawh an tong lo cu. Pathian duhning te Pathian rianṭuan mi khawh an tong cu. Cucaah dinfel lo ngah lo. Tangka duh pah chih, tangka kawl pah chih. E na si tangka duh tuk hrawnghrang mu si lo le ti dah. Mu lai tlang zong ka chim le hman hman lo ka thei lo. Sopum pawl nih tinghran nei le Thlan nan neih ti kan hal ti cu ting hra kan ti ti lungzar nih ting hlei thum an nei le ting hlei thum an kal peng ti cu an ka chim cu khali rong churam tangkar khalar tung lio ko ve suci chen lio su mu an ka chim le hman le hman lo ka thi hoi lo lai tlang an som khon si hua ti lo ram dang ka lo an du ti an mo ve lo eh Kei nih zei ka ti ve? Eh, rak ka hngak rih u mu. Laitlang cu sia sang zong tlung tawn le thei ko la cu. An kan sawm ah khin ti. Vanlawng ticket ka mah tin kan i liam diri cu. Hotel man zong. Cu bi hotel han kal tin mi hman lu cu. Ka thi lo long cu. Zei ka ti? Rak ka hngak rih u. Tangka ka duh ahcun America ah tuan cawk lo ka nei hi. Keimah tangka tein ka tlung lai kan cu vancung pennak nan pem kho lomi ka cawnpiak hna. Sinain ramai rawk le rawk hla cu tlung taktak la cu. Le Laitlang ah cun ti an pem ve lo le ti hei chim ahcun chim ding tam tuk. Kan nu le pawl nak hi thlan tam tuk ko na nun an pek lo tuk hi cu. Vei pakhat nu hna cu tuchun ah kan cawnpiakmi keimah ka si ti Pathian aw ka thei ka ti ka lam ka ti. Langhnak ka hmu ka ti le ka zia ka van ka tel lo ti cu tuk. Amah bak yak ti cu. Laitlang ah cun atu Pathian pennak vancung pennak Jesuh nih kan timi hi an thei lo le Israel pennak an thai hoi cu. Israel pennak nan hmu kho la lo. Jesuh nih Pathian pennak timi nih pe ko la cu ka ti cu. Hi kan pe um cu ka ti hna cu. Cun ram det timi hna moi cu. I i en khi mu. Ram khen i det cu ka khin. A ze pennak cun de si lo te nang nang ki chung ni hna leng na pek chi ti na cun an in an in dit na na pek na lo an ti bak ka zo ve ko cang cu an lok cu ka nu nih a voi khatnak ka tlun ah khan ah ka fapa cawnpiaknak a si kho bal lo ka ti ti cu a voi hnihnak cun ka fa hi hi melai mi kan herhmi si ko hi Langhnak ka rak hmuh lio khan na fapa ka zoh khi na thlarau vancung kai lio ka hmuh le ngun chung na fapa khi pennak chung a lut khi tiah ka rak timi kha atu lawng ka lung fiang cang ti cu. Aw ka nu na na biaphuan mi pei keimah pian thanak ding ka nu cu hi kan ka lei khup lei khup le thlacam cu aw ni sin rol cu an ka cawnpiak cu keimah kha ka piang thar khawh lo lio khan ruak kong ka num ti le ruak kong ka chin ai ong ti cu. Aw bak nih khin ngun chum nu pulpit lei zoh ti le ka zoh ti le na thlarau kai lio ka hmuh ti cu. Na fapa ke vancung pennak lut cang khi ti ti cu. Ziah me langnak ka rak hmuh na vancung pennak ti tak kha ti. Kha kha ka chim tawn mi si le. Crusade ka tuah le capo nih chuak ti ti. Pastor zu ding ngai mi cu. Kan i kom tuk cu amah nih khan kawi chum zei ti di la ti ready a mi he ve hi ka hngah ve cu. An ka cawnpiak mi di bak ka ding chan colh. A thaizing kuam lei kal kai thaw lai ka nu nih ka fa atu nai thleng lo nan aw lampi nai thleng te la ti. Khuak ru mi cu ka nu hi molh ko la. Tu cawnpiak le hman thleng khawh lo zin ka thleng khawh la lampi zin ti. Kan nu le hna rak fim tuk cu. Kuam ti kul bak a man cawnpiak lo kai thleng tuk cu. Ka nupi le ni thum le zan thum bak ti lo rawl lo bak in rawl ve cang kan nu nih. Bawipa ka va hong ka thlen piak. Kei cu sifak fa ka si le sifak a dong tiang kin khawh ko lai. Ka va he van ka thlen piak law puam tikul in van lawi ter that American kal ka duh lo ti. Atu mithi sangor te inn ah khan um cu kan pul inn ah khan vawlei zong ka la ngam lo ti cu ka lak ṭhan lengmang ti cu. Ni thum le zan thum ti lo rawl bang rawl ti rawl zong ka ei duh lo ti cu. Ṭap peng ne Bawipa nih am a thlacam hmai zarh bak ah Bawipa nih a ka thlen. Kuam ti kula Pathian ka auh ciammam le Pathian timi na um um lo ton kan duh ve. Zu ka ding peng hi zoh hi ka thi cang lai te. Ka nu zong ka ngaihchiat tana ka nupi zong ngaihchia peng. Camping zong ka kai lengmang ka piang thar kho fawn lo. Hong ka zaangfah ve ti le Thiang Thlarau bak ka chung a lut ciammam lo ti eh ka mitthli cu khi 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 mitthli tak zong nih bal lo cu an ka bawmh mi pahran ka bawmh hmanh ka ṭap bal lo te. Ka mitthli cu thui thui thui. Bawipa nangmah na si a ka chawn fawn lo. a thaizing rawl ka ul le bantuk um ko cu Bawipa nih a ka Rawl kul peng le thi ti lan ka ti le tia ting a fa ti ka cang cu thi ti lan ka ti peng le zia thi la silo mo du le thi ko si cha zuri ruang man pe thi van para ka cu nan ni Khrihfabu cu rawl nan pem ngai ko cang cha khan kai chip kha kha um tare hmanh nan ziaza kha ti loki mi hmanh nih a tha an ti mi siseh ti Peter kuat khat a ngan pahnih a me hlei ka hlei ah zo a donghnak te ziah hi Laimi Denmark hi tlawm te hi hi tluk Denmark pawl Pathian thil nan ti pawl hin ti zeitindah hi Laimi pawl hi an dinfel khawh zeitindah hi kum kua kam lai tluk an ṭhancho khawh timi si ka kan zuam lai cu kan umnak sang paoh a thluachuah tlung ding kan umnak Khrihfabu paoh kanmah hmang Pathian sunparnak tlung ding cucu ke nih kai tinh bak mi su kan miphun ca zong tuan bia ṭha ka ṭial lai kan nupi le ka fale ca thluachuah phurtu pa tuan bia ṭha ṭialtu pa ka si lai Bawipa sin rokul bak ka si taktak ko cu Bawipa na ka pa Hakha kan hotel ah Hakha khuse tu ka zulh peng chaw kal kho lo dam lo tuk nan keimah ka tlun cun dam ngai ai lung ai lawm tuk tikah khan ka pa tuanbia ṭhalo na rak ṭial sual cang i hnawh ṭhan awk ṭha ti lo na fale zong nih kan zun bak na na ngaihchia hlah keimah na fapa nih tuanbia ṭha kan ṭial piak lai cu rum zong ka duh lo na duhmi paoh hi thim kan tuah piak dih lai ka pa a rak ṭap hotel a rak ṭap ka fa kan rak hruh tuk caah khin Pathian kan rak pemh lo tuk caah tin kan si le ati le a keimah zong nih ka dawt a thih man an kai ce lo tuk le atu ama thlak zong ka duh lo cu ka lung a fak tuk ka pa thi mi ama thlak zong ka duh lo kan nu nih na zoh lang na zoh pa lo zeitin mi si ko la ti le thla ka cam tu ka pa ka mang ah hong ka tong va tel ka ti va ti long ka ton hoi cu khi tluk in ka pa ka dawt mu tuan bia ṭhalo ṭial sual mi ka ngaihthiam tuk cang kha kan kal tak rih lai mu cucaah cun pianthar lawng a za lo mu i miding fel lo pawl Bawipa nih sik hna Amos a ngan panga relnak 21 ah nan puai hna cu ka huat hna i ti zei ah ka rel hna lo nan sunsakmi nan pum hna cu pumnak hna cu ka duh hna lo ti Pathian ca puai an tuah pumnak an tuahmi ka duh hna lo atu zongah an ti kan i pum cio ko nan a timi ka tolak cu hi Zohhmanh, nannih nih nan raithawinak hna le nan thawhlawm hna kha nan ka pek tikah ka cohlang hna lai lo. Rian nan ṭuan rian ṭuan raithawinak ca nan hmanmi saṭil hna zong kha ka cohlang hna lai lo. Nan thanglaw kha ka theihter ti sawh hlah u. Nan hla aw kha ka theihter ti hlah u ti. An thawhlawm tiang an cohlang duh ti hna lo. Zeiruangah an ding fel lo tuk. 24 nak ah chimmi cu sihmanhsehlaw ti biading kha ti bantukin luanter law law dinnak a cat lomi tiva bantukin luanter camcin u. Cucun nan tuahsermi kan co hna lai ti ko. Na lungfiannak ca ding ka chim lai mu. Nungak tlangval nih worship a dang zong ka chim zungzal mi si ko. Nungak tlangval nih worship kan huai na si lo. Worship huai tu ka sek nai tu lengmang na si lo. An tingtang tu mi cu Pathian a luak chuak la cu. Din fel lo tuk bu Pathian biak hi Pathian a lawm lo cu. Then tuk man. Nan Khrihfabu zong ṭha check la cu. Mi tlawmte nan si. Nan pawngkam a tammi vialte hi Khrihfabu khuaruahar an si. Pekchan an ṭhawng tuk, an i toidor ngaihthiam nun nei, an zeizong zong an ṭhangcho tuk. An biakinn va kal tikah khualtlung leng chawn an thiam. Pathian thlarau bak umpi mi hna ti kha phunbun cu kho salo i zuam bak hau cu. Nan i zuam lai. Nan piantharnak sau tuk nan ni le bang hi zo hi. Nan media ṭhawng tuk le he nan tlawm ti ko nan alang cun nan nan lian ngan khur in khur crusade tuan din le nan ṭhawng tuk hoi le kha nan i thlen hua lo tin balo sila he aw cu ruangah cun hi Khrihfabu pian thalawng za lo hallelujah lawng za lo Pathian aw ka thei ka zawtnak dam khuachia ka ṭhawl piak ti lawng za lo cu ruangah Zei hau atu kan aupi mi te khulang chia la Bible lawng te ve chimi cucaah biading kha ti ti bantukin luanter law dinnak kha a cat lomi tiva bantuk luanter cun kan kan cohlan na lai ti si le cu hnu ah kan kal ṭhan lai kan a sau tuk sul lai mu khoi na zi kha okay kai ruah lo sau deuh bak ni kan ka chim le nan bala ti ka phang le mu Thluachuahnak cu a ti miding mi hna lu cungah um ee ti. Phungthluk bia ngan pahra relak paruk ah thluachuah nan ti lengmang mi Denmark a um lo, America an um lo, miding mi hna lu cungah um ti cu Pathian lei kam a rami fimnak cu. Vawlei fimnak ah cun America kan ti la kai kan ti la cu no. Phungthluk bia ngan pahra nak pro ahcun thluachuah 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 nan timi miding mi hna lu cung am ti cu. Di ve aw vancung pennak pem hlan i rum cu hmailei ah rawhralnak. Vancung pennak nu pemh cu thluachuah chap chin luai mai. Pinlei zong ka chim cang tahchunhnak ah Malaysia kan um sang zong kan mah um lio um ve kan phak rong lai khat. Cu ahcun Hakha pa nih ting khat a poh. Ting khat a poh le a man in tho kho lo. Sama wini kan thoter lan ti le thonghra kan pek lan ti le ka nau pa ni mo nih a hong kan leng le a kan chim le keimah nih ka tho la ka ti. Kei cu ka ral tha work permit si zong ka nei tikah ka tho la ka ti le kan i ceih luklak han kan pu nih eh a moi keimah nih ka tho la keimah ka hermi cu he pohnak number te lawng ka herh ti cu. Okay kan ti le ni mong he keimah he ka pi ka pu cun a poh mi pa agent pa kan va kal le Maybank ah tikhat kan tho. A pohtu pa cu aya zuding mi si ve ah lukhu khi si lukhu khi construction lukhu khi construction lukhu khi a khu kho lo ka lu fak ti cu. Ma cu a pohtu cu si le thong 20 le thong nga India tangka a phek bak ti ti Maybank i thok thok a thar tuk cu. Thong 20 le thong nga hi kan pu nih amah cu pe ko ne ti le hong tum le ka pe la ka van ti cu hi kan thir cio le he ka zoh le ka zaang fak a piang thar lo cu. Cu lio ah cun oh Maybank ah khan ka Maybank ah khan Sungai Wang chung ah khan Maybank si lo Sungai Wang chung bank ah khan chia ding kan kal kan kal le kan i tlaih hna la ti si. Hi tluk Malaysia sipuai a chiah lio ah hin zeitin na vialte tang khoi na lak vialte tangka he rupi ma si ringgit ti ringgit bete ka ti le ka ni ko cu jen ni an ka ti chu hoin ong bali kan poh mi zero na kan tleh lai ti hna le an lau hoi ai an van ka kule number ke mani ka poh ti ni nak na cu na number van tial ve le kan va chok ve la ti le va va chok nan po bala lo ti. Cu lio cun ṭalak nih chuak ti ka thin rak hang tuk rak sual tuk lio ka si ko. A potu pa he agent pa zan khat ka vuak hna na lu zong ka khuai pet hna la rak ti cu. Ka rak sual tuk cu ka thin hang cu ruak cu kan tho la kan ti lio la kan te tuzan cu kan in dang hna lan ti cu pakham an dang fawn lo cu. Cu tikah cun tangka sawm nga cio kan pek le ka timi cu zeitin nan hru a potu pa kha zu din a hong le te nangmah cu zeihmanh na thil vuak zong na tlak lo ne agent pa ka vuak la ka ti le kha kan chim la ka ti. Ka bawt pa nih a motor he nupi he kan tho kutdong hrolh pakhat cawk piak zong nan thei lo thi pakhat zong nan thei lo nan tuk beng beng la ka ti le via ava tlung le ti pian thal oh tanzung i tuan mi nu khan hitin ti cu thlacam le piak mi piang thar si. Bawipa hi tangka hi nangmah sin rami si zong kan thei lo. Satan sin rami zong kan thei lo ti cu. Nangmah duh bang si ko si ti a cam a thiam ngai ka ti. Ka pian thar hlan pi su. A tlung le pian thar lo khalio mali ting ka tam tuk khalio khan. Va tlung le ṭei khan ai chok le tuan te kan thi tak chu tuk. Hei chim duh mi cu Haka hrawng mirum zong main suan kal eh an min van chim chu an thei ko kha an rum khawh ning an chan nei tawi ning thi diu te. Zu lawng ten thi cu. Laimi cu rum kan celh lo. Minthan zong kan celh lo. Kan ha kan thlatlang mirum cu an zate nan si lo nan ti. Zeimaw zat cu an van rum bak ni khi si. Mei ngen nei chot. Thi si ko cang cu. Bawi vialte khi an lun to lek na cu. Hakha pa ka pa le ka chim le mu contractor pa nih inn hi ti 2 million man in contract kan kan pek le 1 million in kan sak ti. Ale tangka kan i lak viar an i lak viar pu ti. A zo a check tu pa nih a van check ah khin tangka khin a check tu pa khi pek than si ti le sik um lo ti tu. Li hi ti khin le peng ko cu. Cu miphun cu kan nung hnga kan thi kan rawk dih cang lai hin hmu ko lo maw? Kawlram pi ai rawk e timi Pathian i tuahmi su. Rampi a ṭhangcho e Pathian i tuahmi su. Ka chim tawnmi cu Ukraine timi hna hi ti Kawlram bantuk corruption hi tiva bantuk luangmi so. Russia nih le vawlei cungah keimah ti America hna hei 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 ropa vi cho. Hei do selo si thlo nga lungchui lo la cu. Russia mualphonak dingah Ukraine hman. Ukraine hrawktu dingah Russia hman an thei kho lo. Russia sual tu ti ai sai lo. Bawipa nih tu pe si ko cu ngai ti ti cun atu American thawng atu ah atu ah Iran te hna a rawk cuahmah hi mu. Bible a rak ṭial dih cang. Naka cawnai nih ka ka cawnpiak cio a ze. Germany rak ṭhawn lio caan kha hi Bible cang thi a hmaan dih ti cu a chim dih cu. Atu American ṭhawn khawh hin zei ta si lai? Amah nih chim ni lam ahcun thiang lo rak rar cang lai ti. Hihin American a ṭum chuk lai i Tuluk a hong ṭhawng ciammam lai kum sari harsatnak Tuluk Tuluk in ai thawk lai. Naka cu nan khuaruah biathlam khi a pek ve cu. Amah nih chimmi mu le America hna cun ti atu hi 2030 hin cun vawleipi hi ai thleng nawng cang la i ready ti si ko. Zum lo tu zong nih aw America ah hin chim cu zum tu zong nih chim ve cu ṭihnung tuk aw ka tuk tak nun caan nai tuk cang hi aw Kha cu van kal tak rih sih. Thluachuahnak cu miding mi hna lu cungah um ti. Cucaah ah aho hmanh Luk a ngan 17 relnak 20 21 ahcun zeitik ah dah Pathian pennak cu tlun lai ti an hal le Jesuh nih zeiti Pathian pennak cu hmu awk an ra lo ka khin ka khin ka khin nan ti kho lo Nan chungah pei um cu ti 21nak ah Pathian pennak cu kaan um cu hi ka hin dinfel um lo i hrokhrol um ahcun zei Pathian meh lawm kho la hi ka ngaihthiam nun um lo i ngaihthiam lo nun um ahcun zeitin hei Pathian zei um kho la Tuak man tuak man kan Pathian ding kan Pathian biak ding amuru ṭha ten zoh hmanh. Mi zei rel lo nak ka um ah si ti Pathian zei lawm kho la. Khuka pin lei kan nan ka lehnak zong ka chim cang kha zoh hmanh law hi ṭhutdan vialte kan pum hmanh ai phu kho la lo ai cu zing kan tuah la. Ningcang te van chiat tikah pei ṭhutdir a ngam cu. Hi ka hin lungput ṭhat lo ahcun Bawipa ai lawm la lo. Lungput ṭha, ngaihthiam, toidor, a ningcang te nih chiat tikah kan chungah Bawipa ai lawm la cu. Ṭha tein nan ruat lo ee, Laimi vialte nih kan ruat lo ee. Kan umtu ning zoh hmanh. Cucaah khan ka chim lengmang mi ka nolh lengmang ko lai. Philippi a ngan pali relnak pariat ah ka u le ka nau hna nan lungthin kha thangṭhat awk a tlak thangṭhat a si lai nan lungthin kha a ṭha le thangṭhat awk a tlakmi kha tang hna u ti. A taktak a simi thil, a sunglawimi thil, a hmaanmi thil, aa dawhmi thil le upat awk a tlakmi thil kha ter hna u ti ku te. Mi huat nei, biaṭhalo chim, zertian, lungpuam lunglen. Zei Pathian man i duh lo. Hihi Pathian rianṭuanmi zong nih neih vi cu. Lungput ṭhat lo te hna hi. Tlawmpal Pathian i van man i ai phorhlawm pawl kan tam tuk hi kan ram ah hin. Mah umnak pastor cung kai ti min tam tuk cu. Ka ka soisel si lo, pem lo, pem lo. Ka van lanh tak ko lai sau tuk su lai ca. A rumnak kha aa bochanmi cu a ṭil lai. Sihmanhsehlaw miding cu thinghnah bantukin a hninghno lai. Phungthluk bia ngan 11 rel ah 28 ah. Thantla American ah khin ti biangei nuam bantuk ah van chim ka duhmi cu American ah khin pastor pa pakhat cu Thlantlang ah pastor rian rak ṭuan a piak thanai sai lo. American hong phan ciammam ni cu 99 hong an phan American kan nih 2001 kan phan. A cancer ciammam i ka thi cang lai ti thei i van a zohpit vawlei zohpit thil lo nung lo thlacam ciammam i Pathian hi tong ai piak tharai a timi cu ka pastor 20 hawi vialte hi pianthar an duh ahcun cancer zawtnak nei cio hna selaw an lungre thei tuk lai le piangthar cio ko lai. Ziah Thantlang in rak ṭuan chung vialte kan na piangthar ne lo maw ti piangthar ne mam hlah kan ti hoi cu. Hallelujah a hua tuk mi so. Atu hi thawngthan dir zongah hallelujah voi thum chim ta lo duh lo. Thlacam dir a dir poah hallelujah voi thum chim peng cu. Nai le bang ka cia phung chim ki ngei le revival he ton ta lo in pastor ṭuan hnga lo ti hoi cang mak tuk cang tar le pep cang cu. Ka pu that za za that kha za thil thak u khun thek la cho American hong le ka pu that ni ai tho le Thantlang Baptist biakinn pi na hong au ta hau ti Thantlang cu au kho ri lo ti ti kha na rumnak kan rumnak na a tha tuk nan ti na samfang tang tlam hin a but that kho lo Rumnak phurlawpi ding um lo. Kan nunnak hi nikhat zong sauter kho lo. A kan pekmi tu hi Bawipa duh ning zohkhenh ka cu chiak usih sau tuk su lai. Miding mi nih vawlei cungah hin an hmuh awk hnga kha an hmuh ahcun miṭhalo mi hna le misual mi hna nih cun zeitluk in dah an hmuh chinchin lai a ti bak cu. Phungtluk bia ngan par 11 relnak 30 ka dah miding mi nih an din man thluachuah an co cu ma lio ah lungput ṭhalo tuahsernak ṭhalo ke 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 Khrihfabu buaiter nih cun zeitluk in dah an hmuh chinchin ve lai. Okay, okay. Nazi pakhat le cheu ka chim cang te. Isaiah ngan pakhat relnak pahra na zoh si ahcun te a hlan lio ah hin Jerusalem uktu dingah an rak thimmi bawi pawl vialte kha hruaitu vialte kha an thil tuah ding hmaan lo ngakṭah sifak an nehsawh hna a ding lomi thil an tuah lengmang caah Sodom le Gomorrah bantuk an si. Jerusalem na uktu bawi hna le na mi hna hi Sodom le Gomorrah khuami bantuk an si ti cu. Atu ah ka huat cemmi cu kan neih chun kan neih hlei zong a si lomi kan neih chun khuasak tintuk har bu tein ka le khin sirep ca kan ti kan thawh kan vei kei le bang thuala nih thawh ti thawh cu ai ve nih thawh thawh cu thlatla nih kan khi ka thawh rak tam cu Hawi tuk cun ka thawh kho lo ee sanan a ka leng cemmi thawngpang cu kan kuatmi hna ka hin a ti cian a phan lo zeimaw zat tachun ah thong khat kuat ah khan ziruk lawng phan an ti cu ka fi cu kharong a thawh zong ka huam pa ti lo cu ki cu nai te na ka thong han ka thong khat ka ka pek than cu la hi bantuk miphun kan si ahcun CNF zong ṭhangcho ko lai lo ṭhangcho ko lai lo kan rawk la Le amah belte nai hrawnghrang cu thawngpang a leng tuk cang le an fel tuk ko in ka ti le thei ve hlah fel fel lo tu upa nih ka ti cu upa nih na din fel lo tuk ahcun na thlacam mi hi a tampi an leh mi zat a ding fel tuk mi cu tawite kan bang an leh peng cu Vaya Paganham timi a crusade ka tuah Australia zan hnih caan ka sawm an pastor pa nih timi cu nangmah sawmnak ah thong 16 reng lo kan dih te nain thluachuah hi tluk kan cawm bal lo te zarkhat khem ah kan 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 cawm inn ah zarkhat le cu ahcun rawl hrawn an ka kawh Hakha kan naunu nih aman ka kawh le zei thilung ka va kal ko cu Zapa rawlhrawn kan in kawhmi cu mu ka u kha Rengkun ah zarh hnih lawng nung lan ti te a thin vialte ai rawk dih cang caah telephone in Viber in FaceTime in thla na cam i atu hi a dam dih cang caah kan i lawm tuk i kan in sawmmi si cu American in Rengkun a hlat khawh ning aw khi khi dawh damter ko cu tuak man atu nan si capar tu siang sang kong nih a sawm tawn mi kha covid nan sin thin si ai chun le ka thi cang la ti lio ah doctor sin kal le zei an ka rel piak lo ti cu uchum na dam maw ti ka dam ti chonong tha tha vik abang ka chun le thla cam zok ka thi la ti cu Nazareth khuami Jesuh min dam kan ti ka nga ka cam lo ama nih chim ten na cam bak bak adam ati ku cu Australia khi Nazi kuli khe vanong ri khi Korea manu thongpi farnu kha rol ni sri ulla ka ulla le nili pha nili ni zing ka thi cang ko la uchum ka lu hi ai ching cang la ka thi la ti cu thla thla cam la ti na lu fang mi vialte Jesuh min kan lak piak dih ama nih chim ten na cam bak mit hnawm lak ai la dih ti hi bantuk te tam tuk kan ton caah cun pe kan i dih khawh ve lo si lo ma ka chim cang ka te na nih sin ka chim lo Australia Melbourne ah sizung lianpi um le atu Asia pa nih khan za chung kan kal la kan lung ah chuak maw sizung an lem hmiu cang mi um ti cu ralpi kan nau pa a ka lungthli ka ruah mi cu thi ding zimi samhau ti phung group group cu nan ka hmai ka van phia kan vakal ko ti kha le Asia pa ka chon le amah le chan chan nu nih an kau le kan kal cu anu hi ṭap anu pi ṭap amah cang ngan pi nan a fate cang cu nak viak amah kha lawipi ding khi cang minung khi za ṭhawng si ve la alu te ka tong le Jesuh min thinthar kan pek na thin chungah thari chungah thisen nih ningcang tein rian ṭuan seh ka nga ka cam la maw amen kan ti cu ka lung chungah zungki chu nih hrema timi vik ral a dam la timi ka thinlung ka zumh bak cu nain khol ngam lo ka khan an lawipi nili lawng nung lan ti ni cu nili lawng aw a duhmi ro ei cang seh ti cu ka van kal le pakhat pa Malaysia Australia thin ti cu amah si hnga maw ka ti le silo zu ding mi rak si le Australia in ka sawm mi ni thla hong nai deuh chin lamang te Asia pa ne ka chot u chung ve mu tutan cu zuri khem na kan tuahpi lai i Khrihfabu lian lian ah tangka khol hna lai tangka bawmh hna lai zuri khem na kan tuahpi lai e ka ti u cu cu ahcun Asia pa nih u chum kha lio thla na cammi kha atu hi ka chim kan in philh anung thai cang le an doctor nu nih hi nu nunnak hi pa nunnak kong ah hin doctor te fimnak ai tel lo nan pathian a si ti cu an bu nih an ka sawm le Australia ka va kal le cu hna bu nih cun a pa nih a fapa cu van hruai cang zo hi fa pahnih zong an ei ṭhan cang hi a pungru a tisa dam khawh ni ti. Kan Pathian i sunparnak cu ko seh. Miding fel pawl hi aw thla kan cam tikah a hlat a neih ai sai. A chia nan nolh lengmang le an dam kho lo hi aw. Miding fel cu miding fel cu ti ka pa kan van ti khin ai lawm tuk cu Bawipa khi. Miding fel lo cu khi fasual mi nih ka pa ti na lau ko lo maw? Mi huat nei, mi ṭhalo ka pa na ma ti hin ai nu pa la lo cu Bawipa hi. A ka hoi cang na nok ti. Miding fel cu ka pa ka man ti e ka fa dawt nih a ka cang ai lawm tuk su ai dang tuk ko lo ma. Pathian biak ti cu ai dang tuk te. Hi ti nan kan zo hi ti zei men hua lo kan lo hi o. Australia an nu tlang ru an pa Rengkun Insing fanu pahnih lawng nei a fanu kum 12 nu tlau kum ni hnih tlau cang an a pa a ṭa rak zong phing dih saza pa ramdang fatlau cu meding an cin cang an thah cang ko lai tuang bak ai lawm ko cu an nu hi ṭap thla ka van cam le bawipa zong chawn fawn lo ka thlacam van di bak ah nan fanu nung ko zan lei loi lai ti but chim cu a loi lo chichi ta cun an zum ti lo cu kei mi bo na ka zuang hong loi ciamam le anu nih e nan fa anung ko ni tiah ka zum nai sai lo te ka fa hong loi tak cang hi tap bu nak chun cu kha bantuk kha ka khin a tuah mi tam tuk ca kan i din kho ti lo si lo maw i chongi ho tung lo si lo maw Kha ka van kal tak rih si. Cu ruangah Bawipa cu nanmah khamh awkah kut a tawi lo. Bawm nan halmi theihnak ding an ha chet lo ti. An theih hna lonak cu nan sual ruangah si ti. Isaiah 54 relnak pakhat ah mu. Isaiah 59 relnak pakhat. Miṭha nih thla an cam tikah Bawipa nih ngei piak hna. Sihmanhsehlaw miṭhalo cu zei a rel hna lo ti ko te. Phungthluk bia ngan hlinga relak 29. Miṭha mi nih ka pa ngan ti tikah Bawipa zohhmanh law fa pahnih ni le ti fading fel tuk nih pa pa ti nai lawm tuk zan timi lawi zongah dei lai lawi zong nai na zei poi lo fading lo farhrol nih cun a len nakin pa ka pa man tian na lau colh a lawi hlan lo nai hngilh kho lo cu tuk zai dang cu fa cio cio ah piang thar cio cio kan i dang tuk kan thluachuah zong ai dang lai kan zipawi dang ko lai nga lo te Miṭha nih Bawipa no tikah Bawipa nih ngaihpiak hna, an harnak chungin a chuah hna ti. Salm 34 relnak 17 ah miṭha mi nih Bawipa ah an van auh tikah an harnak kha a bawmh lengmang hna. Ha. Mi nih miding mi cu an i lawm lai ti. An ca thil ai rem thliahmah ko lai. An ṭuan man khi an i lawmhpi lai. Sihmanhsehlaw mi ṭhalo cu an lo ko cang. An tuahmi kha an cungah lehrulh an si lai tiah Isaiah a ngan pathum relak para miding miding mi cu an i lawm lai an ca thil ai rem thliahmah ko lai an lam a tluang ko lai sihmanhsehlaw miṭhalo cu miṭhalo cu amu miṭha mi nih an i lawmhpi lio ah sihmanhsehlaw miṭhalo cu an lo ko cang an tuahmi thil ṭhalo vialte an cungah lehrul an si ko lai e ti keimah chimmi si lo kan pastor te chimmi si lo scientist chimmi si lo kan cathiang nih a kan cawnpiakmi si ko Cucaah Job a ngan panga relnak Job a ngan pariat relnak panga Bawipa kha na kawl i lianngan bik kha na kawl i ti Bawipa sin kan tawng kho lo kan tawng kho lo ti kha a mui zong kan mui kho lo kha zeidah kan kawl lai a pennak kawl u a ti a kan cawnpiak mi tuah taktak u ti dinfel kawl u ti a nawl ngaih kawl u ti mu kha nangmah cu na thian i na din ahcun ti I check thleidan nan nei maw? Thleidannak nei hlah kan cawn te lai rem ahcun. Kanmah lakah thleidannak kan nei maw? Nan nei ahcun Pathian thleidan ve la cei lai. Nangmah cu na thian i na din ahcun na ca ai hlau hrimhrim lai i a dingmi nai tinhmi cu a tlinter lai. Keimah cawnpiak pa man ka thiam lo. Zeiruang dah Pathian nih lam a ka hruai tuk? Kai tinhmi hi mi pakhat lungfahter zong kai tim lo. Nu le va ai rawkmi rem dih, lungput ṭha lomi rem, Khrihfabu ṭha lomi rem, khawng tong kho lomi piak thar rem dih, ngaihthiam nun lomi ngaihthiam nun neihter. Kai tinhmi a ṭhat tuk caah Bawipa nih a tlinter thluahmah. Cun teh naa thawknak cu hme te hmanhsehlaw na donghnak lei ngan lai. Mirang holh ka thiam lo ti duh hlah. Numei ka si ta ti hlah ta. Cawnnak ka sang tuk ti lah ca. Cawnnak sang mi san ning niam mi niam ning kha nai thoknak te hme ko lai. Atu ah nangmah chan ah nangmah chan ah thluachuah na hmu lai. Kan fale hi Denmark holh an buai maw? Denmark bantuk. Mirang holh an buai maw? Mirang bantuk. An thluak a fim kun Mirang thiam tuk. Hina ca hin kan nih foundation kan si. Dinnak thlaici kan tuh lai cu. An hong ṭhan tikah Denmark minung pawl an mui zo lai. Thiamnak an lonh dih hna lai. Evangelist na nang ni ram nan chuak rih lo hi evangelist pastor mi thang chuak lai. Zung thu bawi uk tu bawi chuak lai cu. Na duh maw duh pian thar lawng a za lo. Bobanong nge hau din fel hau. Nai thoknak cu hme te man salo na donghnak le ngan lai kan ti ko chu te. Hika hin Joseph kong te na ka chim tawn. Joseph cu kum 17 te tlangval no te si ko nain thong chung zong a thluachuah mu rak si cu sinum tuan bu zong ah a ding tuk le aw Potiphar nih nupi nih hong ki pi ti zong ah no ka bawipa nih a ka zum tuk in inn chung vialte thil vialte tongthamnak nawl ka pek nih nangmah tong za ka sen lo kan tong ahcun Pathian a ka hmuh kan tong lai lo ti Potiphar nih zei ti kha kha hlan deuh ah nangmah kan sal rian na tuan ruangah na Pathian nih in chungar thluachuah pek ti kha A ding fel tuk caah thong ah a hawng tan ding thong an kuat zong ah a va fel tuk le thong mu timi thong buai cang dih kha. Thi seh valo tlau seh timi zuarmi cu a hmai kun dih lawng si loin Egypt ram uk vial uk cu lawng si lo Israel phun nih ai cawmtu. Ka ti tawnmi cu mi nih nih sawh thlang lam hi let lo te mah cun thluachuah hmuhnak si cu. Kei zong kha nizan ah thlan ka campiak mi kai lawm tuk mi sa chung nang hi rawl lengmang zong na hau ti lo ka ti le Mirang nu hasia hawi nu minak nu biaphuan nei mi nih na pa rawl ding si lo ani cu ti cu atu nan mara mi ka thla kai camter tawn mi zong nu zong nih rawl na ul ti lo nang cu Joshua ram ah pennak ram na lut cang caah atu ning tein na kal peng la ka ti cu kei nih cu atu kai din la roku la te ka ngei tu khui cu asinain thlarau nih hruaimi pakhat ka si ko ca khan ko ul te ko la keimah cu mu ve ve minak nu nih cun minak nu cu amak taktak ve cu lai pa pathian i hman tukmi pakhat um le amin van chim le zeitin ne van ti hna le cu minak nu nih cun kha pa kha cu lan phung chimmi kha ai palh dih mi si kha atu lawng hi a chimmi hmaan mi ti cu amin ka chim la thei la o cu sa pa ka chim chak kan inn ah atu kan riak cu hasia hoi hasia zong Pathian nih chawnh lengmang cu mu amira amirang nu le minak nu an si le atu hi alang an hong ko na kan riak peng cu kan inn chungah bian phuan tu hi an loi lo Ephraim na kan zan kha Ephraim kha CBC zei bantuk ah khan worship an hui worship an sawm ve ti khan thlacam piak hau an cam piak ah khan a keng a zei um an ti le mu ma kha tu hau cu ka cu van chiri si lo kha kan cawn mi khan in thei ko le ti dinfel hi zeitluk in dah biapit thaizing thok cun innchungkhar pa bik zong chungkhar zohkhenh na dingfel maw nu zong va le fale zohkhenh na dingfel maw Khrihfabu upa vialte hna zong hi aw Khrihfa upa na ṭuan ahcun dingfel tein ṭuan law law i batak rawl mi nih dulum cu tuah dih keimah hi ka si van ka tawng cang hi Khrihfa pa sau taktak ṭuan cu ka khin rawl ul taktak thi tiang mu pastor te tem tuar bak mi kan Khrihfabu ca van van par kan cawi kha cu ruangah he vancung pennak cu ti an ṭam ci bantuk a si a fa ti ko nan a hong ṭhan tikah thingkung vialte a ngan bik si cu a kung ah van i fu kho ti minung ca pawkhimnak si ti ka hme tuk te hlah Pathian um taktak mirang ka thiam lo ti hlah ka thiam cio lo kei mirang ka thiam lo cu ka thiam lo nain ho nih bawmh ka hau lo broken mirang holh ka hmang ko cu ka fale zong khi mirang holh mirang bantuk si zung ka chonhter hna khin biakal ning an thiam lo le ti mirang holh nan thiam lo ka ti le ka tha thing na ka pa si ka thiam ko tung an ti le biakal ning nan thiam lo mi cu keimah tu ni bom hna ka pa he thiam lo ning ka ti le kan cawm na nan hua an holh kho lo ka fale pawl luklak na mirang bantuk si ngan tuk cang kha cu chiak usih capo ka chim si cu ruangah ka na timi cu dinnak kha rawl ṭam te ha bantuk ṭam halmi cu Mithla an si, an lungthli tum an khin lai. Cu ṭam halnak na neih khawhnak dingah bal ca rak rel deuh, thla rak cam deuh, Pathian he relationship tam rak deuh rak neih, nun rak cawng. Cun Pathian pennak cu ei le din men men si lo, Thiang Thlarau pekmi dinnak si ee, tiah kan cawnpiak. Cun raldohnak ca siseh, kanmah ralvennak ca seh, kan hmanmi cu dinnak a si ti. Dinnak hriamnam ai kenmi cu Satan kan ṭih tuk. Kan dihlak te ca Bawipa nih thluachuah pek piak ko seh.